Dab neeg dab, Nuj Xab tso dab tom poj niam. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus tsoom mloog. Hnub no kuv Kaus Loos zoo siab peb rov qab los piav dab neeg dab ua ke lub caij lub nyoog los lawm ntev los. Es hnub no peb rov qab los sib hem, rov qab los piav txog dab thiab neeg, piav txog neeg lub siab phem. Txaus rhiab txaus ntshai seb tsoom niam tsoom txiv tus me kwv tij kwv npawg nkauj muam los niam pog txiv yawg, koj lub siab puas tawv? Yog tias tawv txaus thiab no los peb mloog ua ke. Yog koj hais tias ub, nyob ib leeg xwb, tsam no los tsaus ntuj txias zias, nyob pem roob los nram kwj ha, nyob hauv tsev los mus hauj lwm tsis tau luag mloog no los txav mus rau zaj tshiab. Ib lwm lub caij thaum koj los nyob hauv vaj hauv tsev tau luag lawm, mas rov qab los mloog los tsis ua cas na. Es li cas los tsoom mloog ua lub siab tawv, thiab leej twg yog tias npaj siab nrog kuv mloog ua ke, los peb sib cog mloog ua ke hais tias Nuj Xab tso dab tom poj niam. Seb thaum pib mus rau thaum xaus ho yuav mus txaus ntshai thiab txaus rhiab li twg os mog. Txoj ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev muab tuaj thiab nws hais tias raws li paub thiab raws li hnov, mas zaj dab neeg dab no no mas Nuj Xab ntshe yog ib tug Hmoob Lees los yog tias yog Hmoob Ntsuab. Mas nyob rau yav ntuj thaum ntawd, raws li sawv daws piav ua ntu zus thiab paub, nws kuj hais tias hnov lawv piav thiab xwb. Mas tsis paub hais tias ua li ntawd yog tiag los yog dag, tej qho ho muaj tshaj los muaj tsis txog. Es nws kuj piav raws li sawv daws piav thiab xwb, es txawm muaj qhov hlob qhov yau, qee qhov siab lawm, qee qhov ho tshaj lawm, qee qhov ho piav mus tsis txog los zam txim pub thiab mog. Nyob rau ntev lawm, kwv yees li xyoo 1993 mus rau 94 los thaj tsam li ntawm 95 no, muaj ib tug lub npe hu tias Nuj Xab li sawv daws paub ntawd, nws yog ib tug txiv tsev thaj tsam ntshe li ntawm 52 53 xyoos lawm. Mas nws ho haus yeeb heev na, muaj poj lag tub se me tub me nyuam, tiav nkauj tiav nraug, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv lawm. Tab sis mas Nuj Xab ho haus yeeb heev lauj, poj niam lawv kuj yeej hlub nws thiab. Tab sis mas nws lub neej nyob rawv saum lub me paj teeb xwb. Tig kiag sab no haus yeeb ob peb khawv tsaug zog kiag lawm, lub me nplaim teeb cig luj li ib hmo. Hnov dheev los rov qab nthom nkaus tus yeeb tseeb rov qab haus kiag yeeb thiab xwb ntag. Mas liaj teb los nws tsis ua, hauj lwm los nws tsis khiav. Nyob rau saum lub me phaj teeb haus yeeb lauj, thaum ntej nyuam qhuav pib haus ces tej tub tej nyab poj lag tub se kuj sis li tias npaj tau rau haus thiab. Tab sis thaum haus loj thiab loj lawm lauj, poj lag tub se mus rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv los yuav khwv noj khwv haus thiab. Tsis muaj yeeb npaj tsis txaus rau Nuj Xab haus lauj, ces Nuj Xab pib mus thov kwv thov tij, txais kwv txais tij. Thaum nyuam qhuav pib txais ces sawv daws kuj sis li tias kam thiab, tab sis txais mus txais los thov mus thov tuaj, sawv daws los kuj muaj tsis tau npaum rau Nuj Xab thov, muaj tsis tau npaum rau Nuj Xab txais lawm. Ces ua mus ua los ces thaum no ces Nuj Xab nws txawm lub siab cia li xav mus rau qhov phem na. Muab hais lo lus tag nrho hais tias cov neeg uas haus yeeb mas sawv daws yeej hais lus saib tsis tshua taus na. Rau qhov yus hauj lwm los tsis ua thiab, tab sis mas ib puas tsav yam yam qab mas yus noj qab tshaj thiab. Tau zoo tau nyob los yus tau nyob tshaj thiab, tau pw los tau pw tshaj thiab. Ib puas tsav yam tsis paub txog tias tshuav nuj tshuav nqis, yus tsuas paub kom yus tau xwb. Ces Nuj Xab mus thov kwv thov tij, thaum ntej lawv hais lus saib taus, ua mus ua los lawv hais lus mob hais lus ntsws. Mus txog tus pem thaum mus thov mus txais hais tias mas them, ua mus ua los them tsis tau. Mus txog tus pem, tus pem hais ib los hnyav thiab lauj, lawv tias Nuj Xab, koj twb tshuav peb npaum ub npaum no npaum ub npaum no, es koj twb tsis tau them peb na. Es tam sim no koj tsis rov qab tuaj mus txais npaum ub npaum no thiab, peb tsis muaj ne, peb tsis kam na. Koj nyob hauv tsev ib hnub ib hnub ib hnub xwb, poj lag tub se koj twb tsis mus pab lawv ua liaj ua teb, koj pw rawv saum lub me phaj teeb xwb. Txog tus pem los tus pem hais ib los hnyav tsawv, txog tus nrad los tus nrad hais ib los hnyav tsawv. Ces Nuj Xab txawm mus pib tub sab thiab lauj, tub sab mus tub sab los lawv muab ntes tau thiab npluaj nyiaj thiab. Ces thaum no Nus Xab txawm muaj lub siab xav phem thiab nws txawm khib siab thiab txawm mob siab tias lawv hais lus phem rau nws lawm. Mas lawv hais lus phem rau nws mas tsis hais tias nws los mus thim ua neeg xav, thim ua neeg zoo, thim los mus hloov tus kheej kom mus raws li qhov sawv daws nyiam. Nws txawm mus kawm yam uas mob tshaj plaws rov qab los ua kom khib lawv tshaj plaws no na, yog mus kawm tso dab tom neeg no na. Mas raws li paub mas lawv hais tias neeg tso dab tom neeg mas yus mus kawm sab nraud los mas thawj thawj tug uas yus yuav los mus tso no mas yog thawj thawj tug neeg uas yus kawm tiav kiag tod los mus ntsib no. Ces thaum no Nus Xab txawm mus kawm tso dab los mus tom neeg lauj, chim siab heev lawm ces Nus Xab txawm mus kawm. Mas ntawm Nus Xab lub zos mus rau ntawm ib lub zos ntawd mas ntshe mus ko taw tag tsam li ntawm 3 xuab moos los li 2 xuab moos. Nyob rau lub zos sab tod me thaub thiab ho haum yeeb thiab txawj tso dab tshaj plaws. Ib cheeb tsam poj lag tub se cov neeg ua siab no ces yeej tso dab tom thiab. Nws mas poj niam me nyuam tuag tag li lawm no na. Cov uas tsis tuag ces khiav ntawm nws mus lawm, ho cov nrog nws nyob ces tsis paub hais li ntag, tej tub tej nyab yug tau tej xeeb ntxwv los yeej tso dab tom lawm li, rau qhov nws cov dab mas heev thiab hnyav dhau lawm na. Yog tias tus neeg twg tias nws txawj tso dab no mas tsev neeg mas tsis huam vam os. Muaj mob muaj nkeeg muaj kab plom kev tuag mas sawv daws mas tuag los yug tau tus tod tus tod tuag, yug tus pem tus pem tuag li. Nws cov dab mas noj noj neeg heev, noj tsis tau cov sab nraud ces noj cov hauv tsev ntag. Yog tus txawj nws tso dab nws tso tom cov sab nraud tas li tas li tas li no ces tsev neeg tsis tuag. Tab sis thaum tso cov tom cov sab nraud tsis tag lawm no ces rov qab los noj hauv tsev. Ces tus thaub ntawd mas nws ib tug thaub uas txom nyem heev no na, poj niam me nyuam los tuag tag lawm, ho haum yeeb thiab lawv ntxub ntxub nws kawg nkaus. Ces thaum no Nus Xab nws muaj kev chim siab, nws txawm mus kawm khawv koob tso dab tom neeg rau ntawm tus thaub uas quav yeeb thiab tus uas txawj tso dab tom neeg ntawd. Nus Xab mus nyob tau tag tsam ntshe li ntawm peb hnub los plaub hnub ntawd, mas Nus Xab poj niam thiab tej tub tej nyab mas lawv mus ua liaj ua teb lawm os. Ces Nus Xab mus kawm tau li ntawm peb hnub plaub hnub ntawd lauj, kawm kiag tau tiav lawm. Ces Nus Xab tus xib fwb hais rau Nus Xab hais tias na, hais rau koj paub, cov khawv koob uas tso dab tom neeg no, mas koj tawm plaws ntawm kuv lub qhov rooj no mus os, koj pom leej twg thawj thawj tug koj tso tom kiag, mas koj txoj khawv koob thiaj li leej na. Tsis hais koj poj niam leej twg los kuj xij li ntawd, thawj thawj tus neeg uas koj tawm plaws ntawm kuv lub qhov rooj mus koj ntsib kiag leej twg lawm ces tso tom tus ntawd ntag. Mas kuv cov dab khawv koob mas ua no na, nrog nraim koj mas muaj cov dab tshiab na, mas npuab rawv koj. Mas koj tawm plaws ntawm kuv lub qhov rooj no mas koj taub hau mas nyo thawv xwb na, koj txhob tsa taub hau saib leej twg kiag li os. Koj mus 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 saib ntsoov txoj hau kev xwb ntag, thaum twg ces ntsib kiag leej twg koj tsa kiag taub hau saib kiag tus twg ces koj cov dab ces tom kiag tus ntawd xwb ntag. Ces thaum no Nus Xab los mus tsev lawm, noj tshais tas nrho tav tau thaj tsam li ntawm 10 moos rau 11 moos xwb, ntim kiag phaj teeb ntag, taub hau paus nawj los mus lauj, taug kev tawv los mus lauj. Xyov ua cas cov uas tso dab tom tom neeg ntawd na, lub ntuj yeej tsis tshua phaum txoj kev zoo rau na. Txoj kev ntawd ib txwm neeg taug mus taug los daub duv duam dhau dhev li, tab sis hnub no Nus Xab los tsis ntsib ib tug los li. Nus Xab tawm plaws ntawm tus xib fwb lub qhov rooj los mus taub hau paus nawj yeej tos ntsoov tias ntsib kiag leej twg tsa kiag taub hau saib ces kom tom kiag tus ntawd. Tab sis ua cas Nus Xab los mus, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag mus tod, kev ces lam tsum nrig los mus lawm xwb. Los mus lauj, ces txoj kev ho los mus rau lawm tom Nus Xab lawv thaj teb, tsis deb ntawm thaj teb mas mam li los mus rau tom zos thiab. Ces thaum no ces Nus Xab poj niam me nyuam cov tub cov nyab nyob tom zos ua cas tsis pom Nus Xab lawm. Nus Xab mas thaum twg yeeb tag no ces pheej nyiam mus pw nruab zej nruab zog thiab mus thov yeeb haus li ob hnub peb hnub mas mam los. Ces lawv txawm xav tias ntshe Nus Xab rov qab mus pw haus yeeb li txhua niaj txhua zaus lawm xwb. Lawv kuj tsis nyuaj siab thiab tsis nco qab nrhiav. Ces tag kis ntawd ces niam Nus Xab tuaj mus teb los mus lig tsawv thiab los, xyov ua cas lub ntuj yeej phaum los mus txoj niag kev phem. Tus neeg phem ces ntshe lub ntuj yeej phaum txoj kev phem txoj kev ntsoj kev ntsuag rau nws. Twb tav tau ntshe li ntawm 11 moos, thaj tsam ntshe li ntawm 12 moos no na, twb noj su tag lawm. Ces niam Nus Xab twb xav tias tsis tuaj mus teb tab sis txawm xav tias ab, khiav khiav tuaj mus nram teb mus saib teb me ntsis me ntsis, cov me nyuam los mus ua teb lawm thiab ces mus saib teb me ntsis me ntsis thiab ib chim ces lob me ntsis zaub noj zaub npua los tsev. No ces Nus Xab poj niam thiab ib tug me nyuam xeeb ntxwv thaj tsam li ntawm uas 11 los 12 xyoos yog tus me nyuam ntxhais. Ces nkawd ob me ntxhais pog txawm tuaj mus teb no na. Ces xyov ua cas Nus Xab txawm los tom uas tus xib fwb kawm khawv koob uas tso dab tom neeg tod na. Los mus ntag taub hau paus neej ntag, niam Nus Xab ua ntej ho niam Nus Xab tus ntxhais xeeb ntxwv ces ua qab. Niag Num Xab thiab tus ntxhais xeeb ntxwv nkawd tham lus plig plo plig plo tuaj ces Num Xab los mus ces hnov pob ntseg hais lus plig plo hauv tuaj ces Num Xab zoo siab hlo tias tuag lawm zaum no. Muaj tus theej txhoj lawm ces zaum no ces kawg tuag xwb xwb thiaj tag lauj. Nws kuj ntshai nyob tsam hais tias yog tias tsis muaj leej twg ntsib tom kev es nws cia li los mus hauv tsev ces yuav ntsib nws tsev neeg. Ces thaum no ces hnov tham lus plig plo plig plo tuaj ces nws kuj zoo siab tias zaum no kuv tsev neeg yuav dhau mus rau txoj kev zoo, thiab kuv tsev neeg yuav pom phais. Tus xib fwb yeej hais tias yog koj los mus es tsis ntsib leej twg kiag no ces txog ntua hauv koj lub tsev, ces koj tsev neeg leej twg xub xub ntsib koj, koj tsa taub hau saib leej twg ces leej twg tuag xwb nawb. Yawg zoo siab hlo tias zaum no kuv tsev neeg ces dim lawm lauj, nws xav li ntawd. Ces ua cas Num Xab taub hau pauj neej ntsia ntsoov hauv ko taw xwb ntag, tsis tsa taub hau li ntag, pib paub pib paub pib paub ob me niam ntxhais tuaj pem tuaj, ob ntxhais pog tuaj pem tuaj ces leej niam leej pog txawm rau me ntxhais tias, Ub, me ntxhais, koj yawg los txog nrad. Nkawd zoo siab hlo li, rau siab ntso tuaj. Lawv los mus sib ze thaj tsam ntshe tshuav li ntawm ob dag los peb dag ces los mus sib npuab sib ti lawm xwb. Ces niam Num Xab txawm hais rau Num Xab tias, Thaub, koj mus dab tsi pawv tau ob hnub peb hnub no, ua cas koj los tshwm ntawm ko? Ces Num Xab tsa kiag taub hau saib kiag, Ob, yog Num Xab poj niam lawm lauj. Lub ncauj tsis hais, lub siab poob nthav tias tuag lauj, zaum no kuv ua cas nyob tsis nyob, kuv cia li mus kawm tau txoj niag khawv koob no, lub ntuj yuav tsis pab, lub teb yuav tsis pov ua luaj. Ntshe txoj kev phem, txoj kev zoo muaj tsis mus kawm, mus kawm txoj kev phem xwb. Tuag lauj, tus xib fwb yeej hais tias yog kuv ntsib leej twg thawj thawj tug kuv tawm ntawm xib fwb tsev los mus, kuv ntsib leej twg ua ntej thiab kuv saib leej twg ua ntej ces tus ntawd yuav tuag no. Tuag lauj, ntshe kuv poj niam tuag lawm lauj. Yawg xav zoj txoj kev ntsoj kev ntsug hais tias tom ntej no kuv poj niam tuag lawm, leej twg yuav los mus hlub kuv? Niaj hnub nim no kuv quav yeeb ntsuav li no tshuav kuv me poj niam tseem ntxhua kuv ris ntxhua kuv tsho kib qe rau kuv noj thiab nrhiav roj rau kuv haus yeeb xwb. Ua cas txoj hmoo tsis muab ua luaj, lub siab poob nthav ces yeej tsis hais lus rau poj niam hlo. Yawg saib kiag yog poj niam ib pliag, pom kiag tias yog poj niam xwb ces taub hau rov qab dauv muag lawm, taub hau pauv neej rov qab saib kev los mus lawm thiab. Poj niam thiab tus me ntxhais xeeb ntxwv tuaj mus rau nram teb lawm, yawg los mus tsev. Lub siab ces ntshai ruj rwg hais tias ua cas tib ntsais muag xwb, es ua cas lwm leej lwm tus coob tag npaum no tsis pom tsis ntsib, yuav ntsib kuv poj niam lawm. Tuag lauj, kuv poj niam ces li cas los tuag lauj. Txog ntua pem tsev ces hlawv xyab tsuag tsuag los muab cov khawv koob thim tsuag tsuag hais tias thov ne, li cas los thov kom txhob tom kuv poj niam na. Es li cas los kuv mam teev tiam nej ntag no lawm tod kuv mam li tso tom ib tug ob tug mam tua qaib muab ntshav coj los mus teev tiam nej, muab npua cov ntshav coj los mus teev tiam nej. Tab sis mas lub ncauj hais tsis tawm, lub siab xav twj ywm, pw nthi saum txaj muab yeeb coj los mus, muab paj teeb coj los mus taw kiag, muab yeeb tseeb coj los mus nkaug kiag yeeb. Dov kiag ob lwm xwb lub ntshiab hauv lub siab ces tsis kaj hlo xav tias tuag lauj, tsam no kuv poj niam ua li cas lawm, haus yeeb tsis qab. Muab yeeb tseeb kub lub ua ntia tseg, sawv tsees mus zaum kiag ntawm qhov rooj tawm fws lub, los ua cas lub siab tsis kaj. Sawv lem fias rov qab mus rau hauv tsev, pw nthi ntawm lub me paj teeb, ntog nkaus yeeb tseeb thiab lub me kub lub coj los npuav kiag ntawm qhov ncauj, tuav kiag yeeb tseeb coj los mus nkaug yeeb. Los ua cas tshee li tshee xwb lub plawv tsis muaj zog, nqus pa los nqus tsis tau, nqus yeeb los nqus tsis mus. Tso plhuav kub lub thiab yeeb tseeb tseg, sawv tsees mus rau tom tag, los ua cas qhov txhia qhov chaw ntsiag twb to, hnov me qaib me npua quaj qog qees qab vaj tsib taug tuaj xwb. Xav zoj tias ib chim saum no kuv me poj niam los txog tsev, ua cas los tib tug me ntsej muag dab tseem os, ntsaj hwj hwm los xwb yuav ua cas. Lub siab tsis kam li lauj. Pw nthi los pw sawv tsees sawv tsees zaum ntawd ntua xwb ntag, ua dab tsi los ua tsis kam. Yawg Nus Xab nyuam qhuav los tsev tag tsam li ntawm 2 xuab moos los 3 xuab moos xwb. Niam Nus Xab mus txog ntua tom teb, nthos nkaus hlau nthos nkaus liag, mus lob mis nroj mis ntsuag qab teb luag teb. Ua cas nyuam qhuav mus nthos nkaus hlau mus rau qab teb luag teb xwb txawm sim hnov mob ntxhia ntxi hauv siab tuaj lawm lauj, tshob nkaus npaum li xuas riam lij ntag. Pom kiag qhov ntawd xwb txawm sim txav kiag rau tom tav lawm thiab, mob lij qees tod tuaj thiab ntag, pom kiag qhov tod txav kiag rau nram nthav plab thiab ntag. Pom kiag nrad txav kiag rau pem, txav kiag pem txav kiag tod ntag, lub me nraub qaum xub ntiag cev ces tsuas paub hais mob kiag tod mob kiag pem xwb. Niam Nus Xab xav zoj hais tias tsis tau lauj, ntshe muaj leej twg tso dab tom kuv lawm los ua cas, kuv lub cev mob txawv tag npaum no. Me ntxhais, wb rov qab mus tsev lauj, tsuag tsuag mob mob kuv li, wb mus tsev os. Niam pog nthos nkaus lub me kawm rov qab ev kiag nraum nraub qaum tus me ntxhais nplawm tes si lawv qab los kiag ob peb ruam xwb, tsis tau li lawm lauj. Niam Nuj Xab zaum kiag tawm fws lug txog siab qhi xwb, niam ncauj cov dawb paug qhuav qhawv lawm. Niam Nuj Xab tias, Me ntxhais, sab kuv dhau lawm ces koj ev lub kawm na. Npua kiag plab zoo me ntsis xwb, tuam phov ntawd los ob peb ruam, rov qab mob ntxhias ntxi npaum li qub thiab ntag, npaum li xuas riam lij thiab xwb, zaum kiag txog siab qhi. Ub, tsis tau lauj, kev los mus kev zaum, ib ntsis ces sab zus sab zus sab zus, los kuj tsis tau txog tsev thiab lawm. Ces niam Nuj Xab sab dhau lawm ces niam Nuj Xab txawm rau tus me ntxhais tias, Me ntxhais na, mob kuv dhau lawm, kuv mus tsis tau lawm ces koj khiav mus tim tsev, seb yawg puas nyob tim tsev. Yog yawg nyob no ces koj hais rau yawg kom yawg mus hais ib tug kwv tij los tias mus thov neeg tuaj mus tos kuv na, kuv los tsis tau li lawm na, sab kuv dhau lawm. Thaum ntawd mas yawg mas lub siab tsis kaj li os, zaum tim tsev ces sawv tsawv tsees zaum ntawd ntua, sawv tsawv tsees zaum ntawd ntua xwb ntag. Ces niam Nuj Xab txawm pw rau ntawm kev ces tus ntxhais xeeb ntxwv ntawd tuam phov ntawd thiab ev lub kawm khiav khiav los mus tim tsev. Ua cas Nuj Xab nyob ntawm qhov rooj uas pom tus me ntxhais khiav pog nram qab zog nrad los, lub me kawm ces pov rhawv rhees pov rhawv rhees saum lub me nraub qaum xwb. Nuj Xab lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm hais tias, Ntshe kuv poj niam ua li cas lawm es tus me ntxhais los mus tsev los mus hais kuv ntag lauj. Saib tsis taus tus me ntxhais xeeb ntxwv li, nkag plho mus rau hauv tsev. Tus me ntxhais tuam phov ntawm txog siab qhi ntsej muag tuag tag suab quaj zaws xwb. Los txog kiag ntawm qhov rooj ces Nuj Xab twb ntshai ntshai tias thov kom txhob muaj li ntawd, thov kom txhob muaj li ntawd. Los cas los tshwm plaws xwb ces tus me ntxhais quaj zaws hais tias, Yawg, tsuag tsuag, pog wb mus nram teb, pog mob mob plab, wb los tsev ces pog los tsis tau, los txog tim kev thiab ces pog los tsis tau, pog los pw tid lawm. Es yawg, pog kom kuv los hais koj, koj hais neeg thiab mus ev pog los tsev os. Tus me ntxhais los mus quaj dai li tuav rawv pog yawg ko taw os. Yawg ces xav twj ywm tias tuag lauj, tsis muaj ib yam dab tsi yuav mus cawm tau lawm. Yog tiag tiag raws li qhov ntshai lawm lauj, ua cas lub ntuj no yuav mus tsis pab kuv ua luaj es kuv cia li ho mus kawm tau qhov phem los ua rau kuv tsev neeg lawm thiab. Tsam no ces mus kawm tau zaj uas tso dab tom tuag xwb os, ho tsis mus kawm tau zaj uas thim thiab os. Ua li cas los ua tsis tau lauj. Ib ce ces tshee hnyo xwb ntag, tig saib tsis tau tus me ntxhais los tus me ntxhais tias, Yawg, tsuag tsuag na has. Yawg tsis muaj cuab kav mus hais leej twg li na, yawg ncaj qho tuam phov ntws. Tus me ntxhais xeeb ntxwv ua ntej los yawg lawv qab kiag. Mus txog pog tim ntug zos, ua cas saib kiag rau pog tom ncauj ke, me niam pog pw tib tug ntsa lawv tod. Sab li sab los ob peb ruam tom ntej no lawm thiab, tab sis mas twb sawv tsis tau li lawm lauj, li ncauj cov dawb tag qhov muag twb pib nrog. Nuj Xab mus txog ntua, Nuj Xab qawm li Nuj Xab poj niam hais tias, Koj niam, koj mob qhov twg os? Nuj Xab yeej paub hais tias txhua tsav txhua yam mas yog tim Nuj Xab lawm, tab sis Nuj Xab tsis tau qhia rau Nuj Xab poj niam li thiab. Poj niam hais tias, Koj txiv, xyov ua cas mob kuv tej ub tej no, khiav zwm rau ub rau no xwb. Ntshe muaj leej twg tso dab tom kuv lawm los ua cas lauj yawg lauj, koj txiv lauj? Seb koj puas paub os, yog koj tsis paub ces kuv kawg tuag lawm xwb. Nuj Xab twb paub los Nuj Xab tias, Koj niam, nyaj tsis yog li ntawd os, ua siab loj yuav zoo xwb. Nuj Xab cug loo nraub qaum niam Nuj Xab nce loo rau saud, muab niam Nuj Xab ev kiag los. Los mus ob peb ruam ces niam Nuj Xab nrov qawg lawm xwb na. Niam Nuj Xab siav tu nrho saum Nuj Xab lub me nraub qaum. Nuj Xab ev los mus ces yeej mloog ntsoov thov tias, Kuv tus me poj niam, thov kom mus txog tsev. Tab sis ua cas ev los mus tib pliag ntshis xwb hnov nrov qawg, tej me tes ces hlauv pes hlua. Tsis khawm Nuj Xab lawm, lub me cev ces xaub xuas xwb, plam kiag lawm. Nuj Xab mam li muab niam Nuj Xab tso kiag los mus saib, qhov muag ces nro nplis, di ncauj ces zij nkis. Niam Nuj Xab lub me cev ces muag liv muag luav lawm xwb na, siav twb tu lawm. Nuj Xab quaj vau lias rau hauv niam Nuj Xab lub me xub ntiag tias, Kuv me pog me thaub, kuv me koj niam laus, kuv tsis tsim txiaj, ua cas yam zoo kuv tsis mus kawm, kuv mus kawm yam phem. Es kuv me koj niam, koj siab tu nrho rau ntawm kuv txhais tes, koj siab tu nrho rau kuv txoj niag kev phem. Es zaum no kuv yuav ua cas ua neeg me koj niam los quaj twb ywm xwb nyiav tsis tau rau leej twg hnov. Rau qhov yog tias ua rau lawv paub ces lawv yuav paub tias Nuj Xab yog tus tua, ces lawv yuav muab Nuj Xab ntes coj mus kaw los muab Nuj Xab tua pov tseg thiab, cov neej cov tsav yuav tsis zoo siab. Ces Nuj Xab ua tus tsis paub dab tsi hlo li ntag, Nuj Xab ces quaj dai lias khawm niam Nuj Xab rau lub xub ntiag xwb, nws nyiav nws lwm yam tab sis hauv lub siab ces yeej xav ntsoov tias tim kuv tim kuv tim kuv. Ces Nuj Xab mas nws yeej hlub hlub nws poj niam thiab tab sis nws haus yeeb lawm. Thaum no niam Nuj Xab siav tu nrho lawm lauj, ces Nuj Xab haus yeeb los haus tsis qab, noj mov los noj tsis nqi. Peb hnub tag nrho, muab niam Nuj Xab ua dab ua qhua tag nrho, niam Nuj Xab kwv tiaj ntees rau pog tim me hauv tog. Muab niag Num Xab coj mus zais kiag pog tim hav zoov lawm lauj. Hmo ib, Num Xab nyob hauv lub me tsev, ua cas teb me xeeb ntxwv dhia nplawg pem ntias los ua cas tsis pom kuv me poj niam tib ntsais muag xwb. Nrauj ncua kuv me poj niam kib qe thiab rhaub dej rau kuv ntxuav muag lawm, es kuv me koj niam koj txawm mus lawm tiag tiag. Ces hmo thib ob ces Num Xab nco dhau lawm ces Num Xab txawm nqa phaj teej thiab nqa ib daim lev mus pw rau pog tim niam Num Xab ntxa no na. Num Xab mus txog tid ces Num Xab yeej quaj quaj pw lias rau ntawm ntxa, vau kom vau kus kua ncauj kua ntswg ces si laws xwb. Huam yeeb los huam npaub, tsam no tu siab los tu siab npaub thiab lauj. Num Xab tias me koj niam, ua cas tsam no kuv me koj niam cia li pw ua ib hauv toj lawm es thi kuv xwb me koj niam, sawv los es los wb yuav mus saib liaj saib teb, los wb yuav mus saib tej me tub xeeb ntxwv saib tej me tub me nyuam, koj tej qaib tej npua tsis muaj leej twg pub, es lub me vaj me tsev txias twb to me koj niam no los ua cas me koj niam pw tib tug dab tseem hauv av tib pawg toj tsw av nyoos ntxiag lawm xwb. Ces Num Xab mus pw rau ntawm ib sab ntxa kiag ntawm kwj ntxa no haus yeeb ntawd. Num Xab ces kev haus yeeb kev quaj, kev ntaus yeeb ces kev quaj kev nyiav lauj, nyiav vawv vwm ntag. Kub lub ntsaws kiag qhov ncauj ces ntsiag zog xwb, kub lub plam plaws ces rov qab nyiav tias me koj niam, sawv los mas me koj niam. Los tsis sawv los lawm, mus nyiav ib hnub yuav tsaus ntuj thaj tsam li ntawm 3 moos 4 moos. Lawv mus txiav taws ze thaj tsam tim niam Num Xab ntxa ua cas hnov nyiav vawv vwm tod tuaj ni, tab luj loos luj loos tod tuaj, lawv mus xauj ub, yawg Num Xab pw ua ntsais daws, lub me phaj teeb ces cig luj li kev quaj kev ntaus yeeb kev quaj kev nyiav kev nqus yeeb li. Lawv los txog rau cov me tub me nyuam hais tias nej mus hais nej txiv los, nej txiv mus pw tim nej niam lub ntxa, nej txiv quaj vawv vwm tim tiag. Lawv mus txog Num Xab mas quaj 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 me qab ntxa qaum ntxa mas du lug, cheb cheb tej me kwj ntxa mas qawj qees xwb. Cov me tub me nyuam muab coj los tim tsev, pw txog ib tag hmo xwb tsis pom Num Xab lawm. Tag kis mus saib tim ntxa, Num Xab twb rov qab mus quaj tim ntxa rov qab mus pw tid lawm thiab. Nruab hnub pawv thaum twg mus txog tim ntxa ces Num Xab mus quaj vawv vwm tid xwb lauj, quaj tau peb hnub peb hmo. Lawv mus coj Num Xab tau peb hnub peb hmo no na, cov me tub me nyuam tsis tau paub hais tias Num Xab tso dab tom niam Num Xab tuag li. Mas lawv xav tias ntshe ntuj mob teb yuam niam Num Xab tuag lawm ces ntshe Num Xab hlub hlub es Num Xab tsis pom qab ua neeg. Tab sis mas qhov tiag, twb yog Num Xab ua tus tso dab tom niam Num Xab tuag. Num Xab thiaj li mob siab tag npaum thiab mus pw zov tim ntxa kom poj niam sawv rov qab los los tsis sawv li lawm. Ces ua cas tau peb hnub ntawd ces raws li Num Xab hais li no, nyob rau hmo ntawd mas qaim qaim hli heev no na. Num Xab pw ntawm ib sab ntxa haus yeeb, yeej quaj vuj vwm vuj vwm ntag, kev haus yeeb kev tsaug zog, kev haus yeeb kev quaj vuj vwm vuj vwm li. Mas qaim hli nrig xwb, ua cas Num Xab tab tom nqus nqus yeeb, cia li txawm ib lub pob zeb loj tsawv thaj tsam ntshe luaj nkaus li luag lub pob zeb tua kas xus na, tau ntiv tes xoo ntag lauj. Tib txawb tuaj mus nrov nrawj rau Num Xab lub kub lub nrov nrawj ntawd. Num Xab tsa kiag taub hau saib qhov twg ua cas ntsiag twb tos xwb qaim hli nrig. Nyob rau ntawm qhov ntxa ntawd mas, lub ntxa ntawd Num Xab lub ntxa ntawd mas lawv lub ib cheeb tsam du tsawv ces nruab qaim hli yeej ntsa paug rau lub ntxa ntawd na, ob cag peb cag pem toj nram tej mas ntxoov nyom tsaus nti. Tab sis ntawm lub ntxa ntawd ces txawm muab luaj dav tsawv ces qaim hli nrig lam cum nrig ho pom kev kaj saub lug li. Ces txawm txawb lub pob zeb nrov nrawj rau Num Xab lub kub lub. Num Xab kuj poob siab nthav tias npab, dab tsi ne, tsa kiag taub hau saib ntag lauj. Thaum ntej mas suab quaj vawv vwm vawv vwm lauj, thaum no ces suab quaj ntsiag zog lawm na. Tu siab tshaj plaws hlub tshaj plaws tab sis ua cas pob zeb nrov pauj kav kub lub xwb suab quaj ntsiag zog, tsa kiag taub hau xam nws nuj rau pem, xam nws nuj rau nrad. Los ua cas huab cua txias zis os, tsaus ntuj ntwb nti nyob rau ob cag, qhov ntawd ces qaim hli nrig lam cum nrig. Pom lub me ntxa av ces liab ploog cov me khaub hlab khaub hlua tso rau saum qaum ntxa, cov me plhoj taub, cov me hneev thiab ob niag nees nrov ceeb saum ntxa, tsis pom dab tsi thiab. Num Xab tias leej twg los ntsiag to xwb. Num Xab xav tias ntshe yog leej twg paub tias Num Xab tuaj pw ntawd ntshe lawv txhob txwm tuaj hem Num Xab los. Num Xab tias leej twg, heev tag tawm lus seb, txhob muaj plhus rau kuv rho tag ntsus mej sab tu nrho na. Paub tas kuv nrog kuv pw, kuv tu sab npaum li cas, kuv pw tsis nyob lawm, kuv tu kuv sab tsis txawj tag. Leej twg sab phem sab tsis zoo, txhob tuaj hem kuv haj pom. Kuv rho tag ntsus mej sab tu nrho ntawd ho mej hnub quav tsaug lug ntawd lauj. Los cas ntsiag to xwb. Num Xab tsuas xav tias ntshe leej twg hem Num Xab xwb, rov qab los haus yeeb thiab lawm. Haus ib nyuag pliag zoj, rov qab nyiav vawm vwm vawm vwm, rov qab nroo poj niam lawm thiab lawm. Ua luj loo luj loo lawm thiab, ua cas rov qab txawj ib lub pob zeb thiab, rov paum ntawm lub khav tsom, yog lub pob zeb luaj nkaus lub qub thiab. Num Xab rov qab tsa kiag taub hau saib, Leej twg? Sab phem sab tsis zoo a, tsis paub has tas kub ntsuj kuv puj kuv seb, kuv puj tsis nyob lawm tus tus kuv sab tsis txawj tag. Kuv tuaj pw ntawm ntxa no nrog kuv puj xwb, leej twg sab phem sab tsis zoo, yuav tau kuv txuj kev. Los cas ntsiag to xwb. Rov qab los haus yeeb dua thiab tib pliag ntshis xwb, ua cas txawm txawb kiag ib lub tsho no plawg rau ntawm Num Xab ib sab ntag. Num Xab mam li saib kiag nws yog, yog lub niag tsho Hmoob maj paj ntaub thiab, yog lub niag tsho uas txaij npab ntawd, nrov plawg nrov ceeb ntawm Num Xab xub ntiag. Num Xab tsa kiag taub hau saib kiag ntawm ntxa, o, zaum tib tug plaub hau ntxhee yees ntawd ntag no lauj. Zaum tib tug me plaub hau ntxhee yees ntawm sab ntxa ntawd ntag. Num Xab saib kiag nws yog, yog Num Xab tus me poj niam os. Hnav ib ce me khaub ncaws Hmoob Ntsuab nrog rau daim me tiab ntaub dawb, ib ce me hlab si, ib txhais khau nrhoob thiab, tab sis mas ntsej muag liab tshiab khib no na. Plaub hau mas npws loo li thaum uas niam Num Xab tseem ua neeg nyob ntag. Nws txawm cia li hais rau Num Xab hais tias, Koj txiv, ua cas twb tau ob peb hnub no lawm los koj tsis ua ib siab mus zov me nyuam rau tej me tub me nyab yuav mus ua noj ua haus? Es koj pheej tuaj quaj ntawm ko, tuaj nyob ntawm ko ua dab tsi na me koj txiv? Txhob tuaj quaj quaj lawm os mog, mus zov me tub me nyuam rau tub nyab ua hauj lwm os. Num Xab saib kiag ua cas yog puj Num Xab lauj. Num Xab tso plhuav paj teeb kub lub ua ntiav tseg cev. Num Xab tuam phov ntws mus qawm lias no na, hais tias, Me koj niam, yog koj los? Niam Num Xab tias, Koj txiv, yog kuv mas txhob quaj quaj lawm os mog, txhob quaj lawm. Tab sis mas tus ntawd no mas tiag tiag mas tsis yog niam Num Xab no, ib tug poj dab xwb. Mas ntshe nws tus poj ntsuam poj dab na, nws tsis muaj txiv lawm. Mas raws li lawv hais ntawd mas nyob rau ib cheeb tsam tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd mus ko taw ntshe ib tav su mas muaj ib tug poj ntsuam ntawd. Mas tus poj ntsuam ntawd twb tuag los mus tau thaj tsam ntshe li ntawm 13 lub xyoo los 14 lub xyoo lawm no na. Mas thaum nws yuav tuag mas nws tsis muaj txiv lawm mas nws kho kho siab heev mas nws seev seev mas nws nrhiav txiv yuav. Nws tsis laib txiv yuav ces nws txawm rau lawv sawv daws hais tias kuv tuag lawm mas kuv tsis qi muag na. Lawv kuj tsum nrhiav kom tau ib tug txiv nrog kuv mus ua neej xwb xwb mas thiaj li tag, mas thaum nws tuag mas qhov muag rua pliav no mas lwj lwj tshaj plaws li lauj. Tej tub tej nyab yeej txav tsis tau ti li ntag, kua ncauj kua ntswg ces si lawm hov ntshav ces tsuas paub hais mas plhij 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 xwb. Mas thaum nws tuag los mus tau thaj tsam li ntawm peb lub xyoo ntawd mas ua ua dab los mus hem neeg mas, cov niag poj niam no mas nws los mus hem xwb, tab sis cov txiv neej no mas nws los mus xuas thiab nrog pw no na. Yog hmo twg tus txiv tsev ntawd nws tus poj niam mus pw zos los yog tias poj niam mus pw liaj pw teb nws ib leeg pw hauv tsev xwb na, mas ib chim mas nws mag los xuas ntag, hnov pw npau suav ces pom nkaus ntxoov nyo ntawm qhov rooj ces yog tus poj niam uas tuag ntawd lawm ntag. Los muab mos ces tsis paub hais li lus, nti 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 qw qw hnov dheev los ces tsw lwj ntxiag xwb. Mas los rau ib phaum ntawd mas cov txiv tsev mas tsis tau luag pw hauv tsev li os, caum poj niam mus liaj mus teb, yog tias tus twg poj niam nyob hauv tsev no ces tsis ua npau suav phem thiab tsis pom, tab sis tus twg yog tias nyob ib leeg ntag ces npau suav pom ntag no na. Ces ua cas los rau zaum ntawd ces tus poj niam ntawd ntshe Num Xab los mus nco nco Num Xab poj niam thiab. Nws ua dab los mus tau li ntawm 13 lub xyoo lawm, nws tsis muaj txiv tsis tau kev mus tawg thiab, ces txawm los mus tos Num Xab no na. Ces Num Xab saib yog Num Xab poj niam ces Num Xab mus qawm lias ces Num Xab tias, Koj niam, es koj tiag los? Nws txawm tias, Kuv mas me koj txiv, ua cas koj pheej quaj quaj li, koj txhob quaj quaj, kuv twb tsis ua cas. Num Xab tias, Koj niam, es koj twb tuag lawm ne, ua cas koj ho nyob ntawm ko? Nws txawm rau Num Xab tias, Koj txiv, kuv tsis tuag, kuv tsis tuag tab sis kuv nraim lawm xwb os, es koj tsis pom kuv xwb. Es kuv pom koj, koj niam quaj quaj tuaj seev seev, kuv xav tias kuv yuav mus kuv, los ua cas kuv lub siab tsis kam, niam tshuav koj thiab, kuv saib koj nrog tej me tub xeeb ntxwv tej tub tej nyab nyob es koj niam ua khab ua khuav rau ub rau no es koj twb tsis pom qab ua tus tsis tas nrho. Es kuv hlub hlub koj es kuv rov qab los hais koj seb koj puas nrog kuv mus, yog tias koj nrog kuv mus ces wb mus. Num Xab txawm tias, Koj niam, yog tias yog koj tiag ces wb rov qab mus tsev os mog. Kuv thov txim na, txhua tsav mas yog tim kuv xwb, txhua yam los yog tim kuv xwb, es li cas kuv thov koj, wb rov qab mus tsev mus nrog tub nrog nyab nyob, lawv los lawv tos tos koj thiab tej me xeeb ntxwv, tej me ntxhais xeeb ntxwv lawv nrhiav koj, koj tuaj koj lawm es me vaj tse nqha nrig me txaj me chaw npob li xuav, tej qaib tej npua tsis muaj leej twg pub, Es tej me tub me ntxhais lawv nrhiav koj es wb rov qab mus pub qaib pub npua thiab rov qab mus zov tej me nyuam es hnov lawm tod kuv mam tsis ua siab phem, kuv mam mus nrhiav ib tug nyuj los hu koj plig. Tab sis mas niam Num Xab tus poj dab ntawd na hais rau Num Xab hais tias, mus los tau kawg tab sis ua no, wb mus nyob wb, txhob mus nrog tub nrog nyab nyob lawm, nrog lawv nyob los lawv yeej hlub hlub kawg. Tab sis mas yog koj hlub kuv npaum ko ces nrog kuv mus xwb. Num Xab tias, es koj niam, yog li wb yuav mus qhov twg? Niam Num Xab txawm hais tias, wb yuav mus nrog dab laug lawv nyob, tau ntev lawm kuv tsis tau nrog dab laug lawv nyob thiab xav nco lawv heev es, yog koj kam ces wb mus nrog dab laug lawv nyob es wb mam li los mus tos me tub me nyuam mus nrog wb nyob. No ces Num Xab txawm tias, puas tiag mas? Nws tias, tiag os. No ces Num Xab txawm mus no na. Yog kiag Num Xab tus poj niam ntag, Num Xab txawm muab cov me phaj teeb kub lub ntim tsuag tsuag rau lub me hnab me aiv tsawv, ces tsaus ntuj qais hli nrig na, nws txawm tuav kiag Num Xab tes nkawd mus ntag. Ces thaum no mas ntshe dab mooj tua Num Xab lawm thiab los ua cas Num Xab cia li tsis paub nco tej me tub me nyuam ces cia li mus lawm os. Mas tsaus ntuj ntwb nti ces cia li nkag rau pem hav khaub lawm. Ces Num Xab txawm hais rau tus poj dab ntawd tias, ab koj niam, tsaus ntuj npaum no kuv xav hais tias wb pw ntawm no tag kis pom kev wb mam mus lawm kab. Niam Num Xab tias, txhob pw os, wb mus na, yog tias wb pw no nyob tsam ntsis muaj leej twg los tuaj pom ces rhiab rhiab qhov muag wb mus, wb mus hmo no ib chim kaj ntug ces twb txog deb lawm ces txhob poob siab, kuv pom kev kawg. Ces Num Xab nkawd txawm mus lauj, maub hav zoov kig kig kuag kuag tsum, me txiv ntseem txiv qhiv os. Num Xab yeej tsis muaj khau rau li ces Num Xab lub neej ho haus yeeb ces ko taw pliab xwb ces tsuj tej me txiv ntseej mas tev pes rhe tev pes rhe lawm xwb lauj. Mus ib hmos tag kis pom kev txog, Num Xab huam yeeb dhau lawm, Num Xab txawm tias, koj niam, kuv nqhis yeeb dhau lawm, ces wb haus ib khawv yeeb tso wb mam mus yog. Niam Num Xab tias, ua ntawd mas. Niam Num Xab zaum rau ntawm ib sab, Num Xab los mus thaum kiag phaj teeb haus tsuag tsuag ob peb kab yeeb. Niam Num Xab maj mam muab Num Xab zaws tej me ko taw mus rho tej me txiv ntxeej ko taw hais tias, ub yuv, koj txiv, ua cas koj tej me qab xib taws no koj niam tsuj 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 txiv ntseej, me pos txiv ntseej mas niam ntsia ua ntshaus ntshiv xwb. Mas Num Xab haus tsuag tsuag ob peb khawv yeeb tag nrho ces niam Num Xab tias, mus, wb mus, nyob tsam ib ntsis deb ces mus tsis txog. Num Xab twb xav tau tias npab, ua cas kuv niag poj niam wb ho mus dab laug lawm, ces pheej tsoo hav khaub hav tsuag tsoo hav zoov xwb, dab laug lawv twb tsis nyob deb npaum no na, thiab dab laug lawv xwb taug kev xwb kuj txog los pob, ua cas kuv niag poj niam no pheej coj wb tsoo hav zoov ne. Nws xav tau li no lawm tab sis nws tsis xav mus txog fab tias ntshe tsis yog kuv poj niam, nws xav ntsoov tias yog nws poj niam. Ces Num Xab tias, koj niam, ua cas wb mus saib dab laug lawv wb pheej tsoo hav zoov xwb wb tsis taug kev? Niag poj niam tias, koj txiv, wb taug kev liab liab qhov muag li, wb tsoo hav zoov xwb os. Txaj txaj muag, kuv los kuv twb nraim tau ob peb hnub no lawm es txaj txaj muag, wb tsoo hav zoov mus xwb. Ces hnub ntawd ces nkawd rov qab mus na, mus ib tav su thiab, tsoo khuj khuaj rau ub rau no xwb ntag, mus rau nrad lug rau pem taug tej me kwm deg kwm hav lug pob roob caj qaum roob caj qaum zeb kis zeb kis tsua lawm li. Mus yuav tav su ces Num Xab tias, koj niam lauj, kuv huam yeeb dhau lawm ces so es kuv haus yeeb tso no ces nkawd txawm so ntawd. Ces Num Xab tshaib tshaib plab thiab ces Num Xab txawm haus yeeb ces Num Xab txawm tias, ab koj niam, wb mus rau pem kev taug kev seb puas muaj leej twg dua kev, wb thov mov noj mas nyob hav khaub hav tsuag no xwb tshaib plab dhau lawm as. Ces niag poj niam txawm tias, Num Xab, yog li ko lub no ces koj pw twj ywm no haus yeeb os, kuv khiav mus rau pog pem uas kuv dab laug lawv nyob rau pem. Kuv muaj ib tug viv ncaus nyob rau pem, lawv tuaj ua teb tsis deb peb ces kuv mus thov mov los rau wb noj. No mas nyob rau ntawm qhov Num Xab uas nkawd mus ntawd mas raws li hais mas ntshe nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv cov qab teb no na. Yeej hnov me nyuam yaus mas qw ntsoog rooj pog pem tej nta roob tuaj, hnov lawv txiav taws nrib nrib nrawb nrawb nyuj twm mas nrov nqov npis npis npoo poo pog pem tej nta toj tuaj. Ces ua cas Num Xab txawm haus yeeb rau ntawm ib kis pob zeb, ces Num Xab tus poj niam uas tus poj dab ntawd na txawm pawv lawm os. Thaj tsam ntshe li ntawm 1 xuab moos los ntshe li ntawm 40 los 50 nas this ntawd, ces txawm nqa tau ib pob mov los na, tab sis pob mov ntawd mas muaj ntsis tsw qaub lawm, qhwv cov nplooj thiab tab sis mas qhwv ua dog ua dig muaj ntsis tsw qaub. Ces coj los txog ces txawm Num Xab tias, koj txiv, nqa tau pob mov no lawm. Ces Num Xab noj ua cas tsw tsw qaub, Num Xab txawm hais tias, koj niam, ua cas pob mov no tsw qaub tag npaum no, ntshe qub lawm pob. Niam Num Xab txawm tias, koj txiv, twb yog kuv mus, lawv pob mov lawv tuaj ua teb xwb, lawv twb qhwv tau ntev lawm es muaj ntsis tsw qaub xwb, kav tsij noj, noj ib chim wb mus. Mam li ho mus thov dab laug lawv li mov noj na, ib chim no xwb wb mus txog ze lawm. Ces lam noj cov niag mov tsw qaub ntawd lauj, noj tsuag tsuag tag nrho, Niag Num Xab hais tias, Koj txiv, mus, noj mov tag lawm ces wb mus. Nkawd rov qab mus lauj, mus ib tav su ntawd tsaus ntuj. Txog ntawd tsaus ntuj ces niag Num Xab txawm tias, Koj txiv, tsaus ntuj lawm ces wb pw qhov no nawb, es tag kis pom kev wb li rov qab mus dua. Num Xab tias, Koj niam, ua cas ib txwm mus dab laug lawv twb tsis mus ntev tag npaum no, zaum no wb mus ntev tag npaum no tsis txawj txog dab laug lawv li, es tshuav ntev mam txog dab laug lawv mas. Niag Num Xab tias, Koj txiv, dab laug lawv tsiv mus nyob kev deb lawm, lawv tsis nyob qhov qub lawm, es li cas los ua siab ntev na, ob peb hnub tom ntej no xwb wb mus txog lawm os. Tab sis nkawd mus mas yeej hnov neeg qw ntsoog nrooj txiav taws nrib nrib nrawb nrawb tswb nyuj tswb twm nrov nqab to pob pem tej no na. Mas raws li hais mas ntshe yeej mus tsis deb tsis ze ntawm lawv tej me qab teb luag teb xwb no. Nkawd pw ces Num Xab txawm tias, Ab, koj niam, es hmo no wb tsis muaj hmo noj los? Tuaj ib hnub no tshaib plab dhau lawm, huam los huam yeeb thiab tshaib los tshaib plab thiab, yuav ua cas? Wb mus tsis txog dab laug li, tsam wb tsis tau mov noj, tag kis wb tsis muaj zog mus ne. Ces tus niag poj dab ntawd txawm hais rau Num Xab hais tias, Koj txiv, yog koj tshaib plab no ces koj nyob twj ywm qhov no na, es kuv khiav khiav mus pog pem, kuv mus thov ib qho mov koj noj. Ces Num Xab txawm tias, Yog li ko ces wb kuj ob leeg mus es wb mus pw pem Hmoob, txhob pw hav zoov. Niag Num Xab tias, Ua tsis tau li ntawd koj txiv, wb pw qhov no xwb es kuv mam mus, koj nyob twj ywm os. No ces ua cas Num Xab txawm haus yeeb ntawd, mas tus poj dab ntawd txawm mus lawm no na, mus teb loos ib chim ua cas hnov aub tom tom pog pem roob tuaj. Aub mas tom sib huam nyiam pum pem roob tuaj xwb. Thaum no mas ntshe tus poj dab ntawd mus nyiag mov pem lawv tsev teb lawm na. Ces ua cas tib pliag ntshis aub tom tom ntsiag thaj tsam li ib xuab moos ntau xwb, aub rig ruag rig ruag los ntag no lauj. Los txog ntua ua cas txawm nqa tau ib lauj kaub mov, cov mov muaj ntsis ua kaub puab tsaws tham piv xam li hais tias lawv twb noj cov plawv mov tag lawm na, es lawv pw tsaus ntuj lawm ces tsuas niag kaub puab mov khub lauj kaub ua dog ua dig, txawm nqa lub niag lauj kaub thiab. Los txog ces txawm hais tias, Num Xab, tau mov lawm os, tab sis lawv tsis muaj zaub li, es lam noj mov qhuav xwb txhob xav li cas na, tag kis wb mam li mus thov dab laug lawv thov me roj me ntses noj. Noj mov tag hmo ntawd nkawd pw ua ke, mas raws li Num Xab hais tias Num Xab tus poj niam mas ib txwm laus lawm mas yeej tsis tshawb Num Xab. Tab sis tus poj niam no mas tsis paub hais li, tsaus ntuj kiag xwb ces muab Num Xab tshawb lauj, txhawb ces ntxeev tiaj ntxeev qaum ntag, tsaus ntuj ntwb nti nyob hauv hav zoov hav tsuag xwb ces muab Num Xab tshawb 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 deev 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 ib hmos. Num Xab tias, Koj niam, ua cas ib txwm koj twb tsis thab kuv kiag, es zaum no nyias twb los laus nyias lawm, kuv lub zog twb tag lawm, es koj mam ho tshawb kuv. Thaum kuv tseem hluas thiab kuv muaj zog, ib txwm koj twb tsis tshawb kuv li ne. Niag Num Xab tias, Koj txiv, ib txwm mas muaj me tub me nyuam thiab nyob hauv zej hauv zos, kuv yeej xav tshawb koj kawg. Tiam sis mas kuj txaj muag rau tej me tub me nyuam thiab es kuv thiaj li tsis muaj cuab kav tshawb koj xwb. Zaum no koj thiab kuv wb ob leeg lawm xwb. Es ua cas kuv ncaim tau koj ob peb hnub no kuv hnov koj quaj quaj sam seej txog kuv es kuv hlub hlub koj, es kuv tshawb koj xwb os. No mas hmo ntuj mas muab Num Xab tshawb ib hmos ib hmos ib hmos no na, nruab hnub nkawd mus dua. Mus mus ib chim zoj tag tsam li ntawm 3 xuab moos 4 xuab moos xwb mas nws muab Num Xab tshawb no, muab Num Xab deev ib npag tag, nkawd mam rov qab mus dua. Ces thaum no ces Num Xab los raug niag poj dab ntawd muab deev mus tsis fij tsis tom li thiab, laus lawm thiab, zog los tag lawm, mus tau peb hnub peb hmo lawm no na. Thaum no mas mus rau cov zos deb lawm no na, tsis nyob cheeb tsam ntawm Num Xab lawv lub zos lawm, lawv mus deb, nkawd ob leeg mus deb heev lawm. Ces thaum no ces Num Xab yeeb los tag lawm thiab lauj, roj los tsis muaj roj hauv yeeb lawm thiab, yeeb los yeeb tag lawm. Hais txog mov ces niam Num Xab sis li tias mus nyiag tau me ntsis me ntsis lam ua tuav plab tshaib yooj tshaib yooj nqhis noj lawm thiab. Tiam sis mas zaum no ces Num Xab yeeb tag lawm ces roj los tag, Num Xab yoo tsis tau yeeb lawm lauj, kua ncauj kua ntswg ces sib lawm lawm xwb ntag, tshuab ntswg plhuj plhej plhuj plhej ho txham qub qhe lawm xwb lauj, mus tsis tau li lawm lauj. Num Xab tias, Koj niam, kuv huam yeeb dhau lawm, tsis muaj yeeb haus thiab tsis muaj roj haus yeeb li lawm es wb tawm mus nrhiav dab laug lawm. Wb tawm mus nrhiav neeg, kuv nqhis yeeb dhau li lawm ces tam sim no mus tsis tau li lawm, lub zog tav nrho lawm. Wb cia li mus nrhiav dab laug lawm thov yeeb haus tso, es yuav mus los mam mus mas. Poj niam hais tias, Koj txiv, siab ntev ntev mus, dab laug lawv nyob pog tid xwb, wb mus tid. Mus txog tid los tsis tau txog li thiab. Ub, thaum no Num Xab ces tshuab ntswg plhuj plhej plhuj plhej mus tsis taus li lawm lauj. Nyob tom vaj tom tsev ces cov tub cov nyab nrhiav tsis pom Num Xab ces lawv lub yeej tag lub yeej thiab na. Lawv yeej nrhiav ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawd nrhiav tag li ntag, tshaj moo xo xov nraws rau ib cheeb tsam ntawd los lawv tsis pom Num Xab li. Num Xab tuaj mus deb lawm lauj. Ces los mus rau hmo ntawd ces Num Xab huam yeeb dhau lawm lauj, mus tsis tau lawm lauj, vau kawv kuv lawm xwb, nrhiav tau mov los rau noj los noj tsis tau lawm. Ces txawm mus ze rau ntawm ib thaj teb ces muaj ib nkawm niam txiv laus, ib nkawm niam txiv laus ntawd mas tus txiv ho haus yeeb tab sis mas tus niam tsis haus yeeb. Ib tag hmo lawm lauj, thaum no Num Xab sab dhau lawm, mus tsis tau li lawm ces Num Xab ces quaj zawv zuav lawm xwb. Num Xab tias yog tias mus deb npaum no ces rov qab lawm xwb, tsis txhob mus lawm me koj niam, huam yeeb dhau lawm. Ces niam Num Xab txawm tias yog li ko lauj no ces kuv muaj ib tug yawg laus thiab ib tug phauj pem, mas tus yawg laus mas ho haus yeeb na. Ces yog tias koj huam yeeb dhau lawm no ces koj nyob qhov no tos kuv, es kuv mam mus thov ib qho roj thiab ib qho yeeb rau koj, koj thiaj li tau sab lim thiab tau theeb. Ces Num Xab tias tsis tau li no koj niam na, tam sim no kuv huam dhau lawm kuv tos tsis tau koj li lawm. Wb cia li mus rau kiag pem koj tus phauj thiab yawg laus xwb es kuv thov mus haus ob khawv, seb nws ho muaj li cas los thov ib qho rau kuv ua luag thiab. Es li cas los thov koj coj kuv mus haus ib khawv tso, kuv zog tag nrho tos tsis tau koj li lawm. Ces nkawd txawm los mus, thaum no mas ntshe twb tav tau ntshe li ntawm 11 moos ib tag hmo lawm. Tab sis tus thaub laus ntawd mas haus yeeb mas nws haus ib tag hmo thaj tsam li ntawm 2 moos 3 moos nws mam pw. Tag kis mas nws sawv lig thaj tsam li ntawm 10 moos los tias 9 moos kaj ntug mas nws mam sawv. Ces nkawd ob niam txiv no mas pw zov liaj zov teb zov qaib zov npua xwb os, muaj tub muaj nyab nyob tom vaj tom tsev lawm ces nkawd ob niam txiv laus ces pw zov liaj zov teb. Ces Num Xab nkawd txawm los mus haus yeeb rau pem uas tus poj dab ntawd tus phauj thiab yawg laus. Yeej tsis txheeb tsis ze nws os, tab sis nws lam dag Num Xab xwb no na. Ua cas los tshwm plaws tom luag teb xwb, aub ces tom rauj zis tod tuaj mus xwb lauj, sib huas nyem tod tuaj xwb. Ces nws poj niam txawm cia li hais rau Num Xab tias, Ab, koj txiv, kuv seb kuv nyob ntawm no, es koj mus haus yeeb tod, koj haus kom tsau tsau ces koj rov qab los wb mam mus nawb. Num Xab tias, Koj niam, es yog koj tsis mus na, kuv twb tsis paub nkawd thiab es kuv yuav ua li cas mus thov tau yeeb haus mas? Niam Num Xab txawm tias, Koj txiv, tsis ntshai li os. Koj mus mas koj ua tus tsis paub dab tsi hlo li na. Koj hais tias wb yuav tuaj mus rau lwm tim roob dub. Nyob rau tim roob dub tid mas muaj ib lub zos thiab, tab sis lub zos ntawd no mas lawv muaj thaj tsam li ntawm rau xya yim xwb os, lub qub zos lawv khiav tag lawm. Ces lub zos roob dub ntawd mas ib txwm nrov npe thiab, txhua leej txhua tus puav leej paub tag nrho lub zos roob dub. Ces tus poj dab txawm hais rau Num Xab tias yog lawv tsis nug los tseg, yog lawv nug no ces koj tias wb tuaj mus rau tim zos roob dub. Tab sis mas lig thiab koj huam yeeb lawm ces koj los mus thov ib kab yeeb haus thiab thov me ntsis qua yeeb es haus me ntsis yeeb xwb yuav maub mus no na. Mas txhob pw tod ne, koj yuav tsum los kuv nyob qhov no tos koj. Ces Num Xab txawm tias, Ua ntawd mas yog li ko no ces koj tos kuv na. Ces Num Xab mus lawm lauj, tab sis mas aub mas tsuas paub hais tom sib huas hnyev ho tom ntsia ntsoov rau tom hav khaub tsis deb thaj tsam ntshe li ntawm 30 mev los 40 mev ntawd xwb. Muaj peb plaub tug txiv aub thiab cov mos aub thiab, aub mas tom tsauj zis mas dhia ib plhaw rau pem ib plhaw rau nrad mas ntsia ntsoov tom ntug teb tod xwb lauj. Ces thaum no Num Xab txawm mus txog ze tsawv ntawd ces aub tom tom ces tus thaub laus ntawd nws hnov aub tom tom ces nws txawm sawv los mus saib. Ces Num Xab mus txog, Num Xab txawm tias, Ob, yawg laus, neb ua teb no los? Tus yawg laus ntawd mas laus lawm no na, thaj tsam ntshe li ntawm 60 xyoo lawm. Yawg laus txawm tias, Yog mas txiv ntxawm, wb ua teb no wb tuaj pw zov teb no. Es ua cas twb ib tag hmo tsam no lawm, koj tseem yuav maub mus qhov twg? Yawg txawm hais rawv nraim tus poj dab hais os, Ob, yawg laus, twb yog hais tias wb ob me niam txiv yuav tuaj mus rau lawm puag tim lub zos Roob Dub. Lub zos Roob Dub mas Num Xab ib txwm tsis tau paub thiab tsis hnov, tab sis ua cas nws cia li hais raws nraim niag poj dab hais ces nws cia li hais rawv qab xwb. Num Xab txawm hais tias, Yawg laus, twb yog hais tias kuv thiab kuv poj niam wb yuav tuaj mus saib neej tsa lawm puag tim zos Roob Dub, tiam sis mas wb tuaj ntev ces kuv los yeeb tag lawm thiab kuv huam yeeb dhau lawm. Ces ua cas pom koj tseem nyob es koj puas haus yeeb? Yog koj haus yeeb no ces thov ib kab yeeb kuv haus kom muaj zog tso, wb yuav mus. Yawg laus txawm tias, Haus kawg mas, tab sis mas kuv tsis niam muaj zoo yeeb thiab, haus tej niag quav yeeb dog dig xwb as. Los Num Xab ces kua ncauj kua ntswg si los txham qhuj qhe xwb lauj. Num Xab tias, Ub, yawg laus lauj, txawm haus quav yeeb li cas los kuv thov koj thiab, thov haus li ob kab yeeb kom kuv muaj zog tso. Kuv yeeb tas tau ob peb hnub no ces kuv tsis muaj ib lub zog li lawm ces kuv poj niam wb mus tsis tau li lawm ces ib tag hmo tsam no thiaj li los txog qhov no xwb. Es hnov tias koj nyob ntawm no no ces zoo siab heev na, es thov koj ib kab yeeb haus es wb mus. Tab sis aub mas tom sib huas hnyev rau tom hav zoov xwb na. Ces tus yawg laus txawm hais tias, Es koj ib leeg xwb los? Yawg tias, Kuv poj niam thiab, tab sis kuv poj niam ces es nra hnyav hnyav thiab ces zaum tom ntug teb tod, nws nyob tod tos kuv es kuv los haus ob kab yeeb xwb wb yuav mus. No ces tus yawg laus txawm ntaus tsuag tsuag ob peb kab yeeb rau nws haus tag nrho thaj tsam li ntawm ob tom los ntshe li peb tom no. Haus tag nrho ces Num Xab txawm tias, Yawg laus, wb los yuav mus kev deb tsis paub tias xyov yuav ntev los yuav luv mam li txog. koj puas tshuav quav yeeb lawm, yog tshuav quav yeeb no ces thov koj ib qho quav yeeb thiab tau nqa ua luag tau theeb taug kev. No ces tus yawg laus txawm muab tsuag tsuag tau ib co me quav yeeb uas twb qub tsawv lawm na, tab sis mas ib niag npoov tes loj tsawv no na. Thaum ub mas lawv haus yeeb zoo xwb mas cov niag quav yeeb qub zog qub zog mas lawv tsis haus lawm os. Ces txawm ntim kiag tau ib niag kaub hlab cev kiag rau Num Xab tias, No, cov niag quav yeeb no los kuv twb tsis tshua haus lawm thiab, koj lam nqa ua koj luag, tej thaum hais tias huam huam no los tau theeb xwb na, yeej tsis zoo haus lawm. Tiam sis mas raws li Num Xab hais mas lub sij hawm thaum Num Xab thiab tus yawg laus ntawd haus yeeb rau hauv txaj lub tsev teb ntawd no mas, ntshe Num Xab tus poj niam uas tus poj dab ntawd na twb los rau ib cheeb tsam ntawm tog vaj tog tsev ntawd lawm no. Aub mas tom sib huas hnyev rau pem qaum tsev nrov vooj rau nram qab tsib taug xwb, sib huas hnyev rau nrad tag nrho sib tog ib awj rau pem qaum tsev xwb. Npaj yeej hnov sib huas hnyev ib cheeb tsam ntawd, ces thaum Num Xab hais tias kuv mus lawm os no ces ua cas aub cia li tom sib huas hnyev rau pog tom ntug teb lawm. Num Xab los txog tom ntug teb, niag poj niam nyob tod thiab, nkawd rov qab los mus lauj, maub los mus lauj. Tsaus ntuj ntwb nti yog poj niam ces maub tig toog ua ntej xwb ntag. Num Xab tias, Koj niam, tsaus ntuj dhau lawm wb pw mas. Niag poj niam mas tsis dawm khaub tsis dawm nroj, tab sis Num Xab ces taub hau thiab me ntiv tes ntiv taw ces tsuas pom hais ntij ntij ntooj ntooj ntsawm cav los ntsawm ho tsoo pob zeb los tsoo taub hau tsoo khaub los tsoo ho niag poj niam mas los chib lig kaws los lawm xwb. Num Xab ces taub hau o pob tas tej me roob hlaub ces lawv taw qaib ho doog dub nciab me ntiv tes ntiv taw rau tes rau taw ces twb pib hle tag li lawm lauj, ko taw ces ua paug viag lawm xwb ntag. Num Xab thiab niag poj dab ntawd los mus lauj, Num Xab tshaib plab li tshaib plab, niag poj dab ces nyiag mov taug kev rhuav rau Num Xab noj taug kev los mus lawm xwb. Rov qab los mus tau li ob hnub ntxiv thiab, thaum no mas Num Xab twb pawv tau thaj tsam li ntawm rau hnub los xya hnub, thaj tsam li ntawm tsib rau hnub lawm no mas. Ces Num Xab ces yeej tsis paub tom qab li lawm, yeej tsis nco qab nco txog me tub me nyuam, nco txog tej tub tej nyab li. Xav ntsoov tias yuav mus tom dab laug lawm xwb, tab sis ua cas tuaj ntev lawm ne, tsis txawj txog li. Num Xab tias, Koj niam, ua cas dab laug los nyob deb tag npaum no wb mus npaum cas los mus tsis txawj txog li mas? Koj niam thiab koj txiv siab ntev os, tsis ntev xwb twb txog lawm. Ces Num Xab tshaib plab los tshaib plab thiab lauj. Tab sis mas Num Xab hais tias tus poj niam ntawd mas hlub hlub Num Xab heev no na. Pw mas puag rawv Num Xab xwb ntag. Num Xab tig xub ntiag mus haus yeeb rau sab tod lawm, nws pw tom Num Xab nraub qaum, puag rawv Num Xab thiab txhais ko taw mas tsa caij rawv Num Xab xwb. Ua cas los mus rau hnub ntawd Num Xab tshaib tshaib plab thiab txawm mob plab txuj txes txuj txes. Nyob rau li ntawm tsib rau hnub dhau los mus ntawd no mas, Num Xab mob plab mas Num Xab mus plob mas Num Xab yeej mus plob deb rau ib qho niag nraim zog nraim zog. Num Xab tsis nco qab ras txog hais tias tus ntawd yog poj dab li, tsis paub tom ntej tom qab. Ces los mus rau hnub ntawd ces Num Xab los sab lawm thiab lauj, huam los huam yeeb thiab mob los mob plab thiab. Los mus rau hnub no ua cas Num Xab nco nco Num Xab cov me tub me nyuam cov xeeb leej xeeb ntxwv heev lauj, nco cov neeg tom qab heev lauj. Thaum no ntshe cov nyob tom qab mas ntshe lawv fiv yeem tsis so thiab lawv nrhiav ris rws lawm ces ntshe nws lub siab mam li tig rov qab los mus ras zus ras zus xeev zus xeev zus lawm na. Nws mam xav tias, Ab, ua cas kuv poj niam twb tuag lawm, twb tuag lawm tiag tiag, twb pom dheev thiab muab faus lawm. Es ua cas tus no ho yog tias kuv poj niam thiab nws tias nws nraim lawm. Wb tuaj mus saib dab laug no tuaj mus tau tsib rau hnub no tuaj mus tsis txog li. Yog ua cas ne, mas nco nco tom qab heev lawm lauj. Txawm seev tias, Koj niam, tuaj mus ntev loo no los tuaj mus tsis txog dab laug lawm li. Ua cas hnub no kuv yuav mus nco cov me nyuam, nco cov ntxhais cov vauv thiab nco cov xeeb ntxwv ua luaj li, wb rov qab los kab. Los niag poj niam tias, Koj txiv, wb mus na, yog koj rov qab ces kuv tsis nrog koj rov. Tab sis los tsis los los tam sim no koj twb nrog kuv los tav ntuj li no lawm ces wb mus na, txhob rov qab lawm. Ces Num Xab txawm mob plab txuj txev ces nkawd txawm los mus zaum rau ntawm lub hauv paus ntoo no sab sab ces txawm los mus zaum ntawd. Ces Num Xab txawm tias, Koj niam, ua cas muaj ntsis mob kuv plab ces kuv plob tsom nawb. Mas txhua txhua zaum mam li hais ntawd Num Xab mus plob deb tsawv deb tsawv. Tab sis zaum no ces Num Xab sab sab ces Num Xab txawm ib nyuag ob peb ruam rau nram hav zog xwb, ib qho nyuag nraim zog. Ces Num Xab txawm mus plob rau qhov niag nraim zog ntawd. Num Xab plob ces ua cas Num Xab lub niag siab pheej tsis tshua hwm ne, pheej ua nyuj nyem nyuj nyem, ua cas pheej lub siab tsis kab os, nco cov me nyuam los nco ua luaj. Ces Num Xab twb plob txog tog lawm no, ib nyuag tsa taub hau saib tuaj mus rau pem niag poj niam rau pem qab ntoo pem. Mas thaum no ces ntshe li hais ntawd na, tom qab no lawv fiv yeem dhau lawm thiab, ho ntshe niag poj dab los ntshe nws tsis nco qab tiv thaiv nws tus kheej lawm thiab. Num Xab nyob rau nram hav plob na mas saib tuaj mus rau pem qab ntoo pem nws yuav niag poj dab ntshe tsaug tsaug zog thiab ces muab Num Xab coj coj tau ob peb hnub no ces Num Xab los sab, niag niam Num Xab niag poj dab ntawd los sab ces tsaug zog nruj nris ntawm qab ntoo lauj. Num Xab mas saib nws yuav tsis yog Num Xab tus poj niam lauj, yog tus niag poj dab lawm na, ntsej muag lwj lwj heev no na. Dig ncauj qhov ntswg ces zuav zab zuav zawm xwb ntag, dig ncauj ces ples lawm xwb ntag, pob ntseg ces qwb lwg ntxiaj dub nciab xwb. Lub ntsej muag ces tsis paub hais li lauj, zuav zab zuav zawm, dig ncauj ces chom ceev xwb. Nyob rau lub xub ntiag mas kua lwj mas nrog dub nciab xwb ntag. Ob txhais niag tes ces nthuav luag zawv, ntiv tes ntiv taw ces nrhav roj nrhav ris. Txhais niag ko taw los dub nciab lwj tsum xwb, nraub qaum tes tawg pleb tu zab tu zuav. Ho me plaub hau ces ntxhov txoog hle ib kuag ib kuag lawm na. Hle ib thaj ib thaj mas nqaij liab ploog liab ploog, niag taub hau mas plaub hau sib koj sib kuag xwb no. Nuam Xab mam li saib kiag cov niag poj dab zaum pem qab ntoo pem, pem hauv paus ntoo pem ces tsaug zog nruj, nris taub hau khoov pau neej hauv ho, kua ntshav ces nrog tawv to ntiv tes ntiv taw ces nrhav ris xwb lauj. Nuam Xab poob siab nthav tias, Hov, tus no tsis yog neeg lawm lauj, yog poj dab lawm lauj. Xyov yog kuv poj niam tuag mus lwj li no lawm los xyov yuav ua cas li lawm lauj. Tsam no txawm yog kuv poj niam los kuv tsis tau luag lawm lauj. Yog poj dab lawm xwb lauj, lwj tsum li no lawm ntag, yog tus poj Hmoob ntsuab rau nroob tib si ntag. Naj ntes poj tiab rau hnub ev hnub ncoo tib si. Yeej tsis paub tias yog poj niam los tsis yog li lawm na, tsam no na lwj dhau lawm na. Ces Nuam Xab maj mam li cev pas tib kuam nram pob tw tag nrho rub kiag ris maj mam nyiag kev khiav ntshai dhau hwv lawm. Ces ua cas tos nco Nuam Xab nyuam qhuav tig kiag khiav xwb ces hu kiag Nuam Xab npe no na, Nus, koj mus twg a? Nuam Xab tig kiag saib ua cas rov qab yog Nuam Xab tus poj niam uas thaum ua ntej uas pas tas lawm thiab. Thaum Nuam Xab pom mas lwj lwj no na, tab sis ua cas thaum hu kiag Nuam Xab, Nuam Xab tig kiag saib, rov qab yog Nuam Xab tus poj niam lawm. Nuam Xab txawm tias, Ab, mob mob kuv plab, kuv xav mus plob nram hav xwb os. Tos nco xwb ces niam Nuam Xab tuav kiag Nuam Xab tes lawm no na, Mus wb mus a, lig lawm thiab, nyob ntsis wb mus tsis txuag lawm. Txiv dlaab puab tshuav dleb heev, kav khab wb li moog a, tsaus ntuj wb moog tsis txuag. Thaum no ces ntshe tus poj dab paub hais tias Nuam Xab paub poj dab lawm thiab. Ho Nuam Xab los Nuam Xab paub poj dab lawm ces Nuam Xab tsis tuaj zog li lawm lauj, lub zog tav nrho lawm lauj. Xav zoj hais tias ua cas tau xya niaj yim hnub na kuv nrog niag poj dab los mus tau ob peb hmo no, niag poj dab niaj hnub muab kuv caij, niaj hmo muab kuv tsuav ntsuag lauj. Yuav tig khiav los tig tsis tau lawm lauj. Tsam no ces niam Nuam Xab tuav rawv Nuam Xab tes tsis tso li lawm ntag. Nuam Xab hais tias, Koj niam, koj tso kuv wb nyias mus nyias xwb mas. Niam Nuam Xab tias, Koj txiv a, kuv ntshai koj tsis muaj zog, koj tsis muaj zuag, kuv tuav koj tes wb moog os, mus li kag pes kag. Yuav mus txug txiv dlaab hab, nam dlaab ob tug, tab tug nyob dleb, tug tog tog wb yuav kag kag moog os. No los tsam no Nuam Xab ces tshee noj tshee na lawm xwb lauj, huam yeeb los huam, ua luaj tshaib plab los tshaib plab tav npaum ces, yuav tig khiav los tsam no niam Nuam Xab tuav rawv tes lawm xwb. Txog rau lub sij hawm tsaus ntuj, pw los niam Nuam Xab ces puag rawv lawm xwb ntag, niag poj dab ntawd ces tuav rawv tes pw ntawm nraub qaum los khawm rawv duav li lawm xwb lauj. Thaum no Nuam Xab nrhiav txhua txoj hau kev yuav khiav los khiav tsis tau li lawm lauj. Paub tias niag poj niam no tsis yog kuv niag poj niam, txawm yog kuv poj niam los tsam no ua dab lawm na, tsis yog neeg lawm. Nuam Xab hais tias, Koj na, sab sab kuv li, lug lug ib hnub no tej ntiv tes ntiv taw los mob kub qawm lug li. Kuv ib ce mob ntsoog ntawm xwb es koj txhob khawm khawm kuv, kuv zoo pw tsaug zug mas. Nyag pw nyag hais, pw peg kis ntuj kaaj wb yuav moog a, sab sab kuv li, nyag pw nyag hais koj txhob khawm khawm kuv, kuv tsaug tsaug zug, sab sab kuv li, koj pw koj kuv pw kuv mas yuav. Los ntawm Puj Xab has tas, Ab, yawm, kuv nug ncu koj, xyov ua cas kuv khawm koj los khawm tsis txaus, kuv puag koj los puag tsis dluav li. Kuv nug ncu koj es koj haus koj yeeb os, txhob nyuaj sab os. Wb pw ua ke hmo no ntuj kaaj peg kis wb yuav mus tim dlaab laug puab, puab tog tog wb, puab tua qab tua npua, tseg me qab me npua, puab twb ua sav lawm tog tog wb, kuv nug ncu koj, kuv puag koj, wb yuav mus dlaab puab. Los Nuam Xab muab ceg tib thawb hais tias, Puj, nyag pw nyag kuv tsis zoo pw, kuv tsis zoo tsaug zug, koj txhob khawm khawm kuv na. Los niag poj dab tsa kiag ceg rov qab los mus khaum kiag tias, Yawm, laug laug lawm es, thaum hluas hluas tej me tub me nyuam los quaj quaj hab tsis zoo khawm koj, zaj nuav laug laug wb laug nyob ua ke li nuav, tas ntuj li no muaj koj hab kuv xwb, kuv khawm koj kuv tsaug tsaug zug, kuv tsis khawm koj kuv tsis zoo tsaug zug li yawm. Tsam no Nuam Xab nti li cas los nti tsis yeej niag poj dab li lawm lauj. Tsaus ntuj muab tus toog rau ub rau no los niag poj dab tuav rawv tes Nuam Xab hais tias, Koj na, koj tso kuv tes kuv pum qaab kawg, kuv li lawv koj qaab, koj ua ntej koj txhob tuav kuv tes, kuv tsis zoo moog kev a. Los niag poj dab hais tias, Yawm, koj txhob nyuaj sab, koj tsis pum kev koj laug laug, kuv tuav koj tes nyob tsav koj qaug, kuv tuav koj tes wb moog kag kag, moog kag kag dlaab puab tog tog wb a, moog a. Tuav rawv tes cab rau ub rau no lawm xwb. Thaum no niag poj dab los paub hais tias yog Nuam Xab, paub tias poj dab yog poj dab lawm ces tsis tso Nuam Xab tes, ho Nuam Xab los paub tias niag poj dab lawm thiab ces tsis kam lawv qab li lawm thiab lauj. Los mus rau hnub ntawd thaj tsam hnub qaij nroos ntshe li ntawm 2 moos, los rau 3 moos lawm no na. Nyob tsis deb tsis ze ntawd mas hnov aub tsej tsej puag pem tej caj qaum rooj los tej tsev ua liaj ua teb puag pem roob tuaj. Tab sis Num Xab nkawd los mus rau ib lub hav xyoob hmab, lub hav xyoob hmab ntawd mas thaum ntej mas ntxhov ntxhov heev no. Nkawd nkag cov hav xyoob hmab ntawd ces pliab hauv cov hav xyoob hmab xwb Num Xab tias kom lug kev qhov ntawd ntxhov dhau lawm, los niam Num Xab tias mus qhov no thiaj tsis muaj leej twg pom. Nkawd txawm dhau kiag ntawm cov hav xyoob hmab ntawd los mus rau ib lub zeeg tiaj ntxhab nplav. Nyob rau sab pem mas ntxhab nplav ua caj qaum roob rau pem ub lawm, ho nyob rau ntawm sab vos hav ntawd mas ua ib qho nyuag hav iav thiab kuj tsis nkos nkos thiab. Tab sis ntab li mus rau sab tim ub rau puag tid mas no Hmoob qw qw puag tim teb tim tuaj. Mas nyob rau ntawd mas lam cum nrig no na, muaj hav xyoob puj tswm thiab los mus rau hav ntoo lug thiab. Mas lam cum nrig saib ib puag ncig thaj tsam li ntawm 100 mev los 200 mev ntawd mas lam cum nrig nplooj qhuav mas zeeg tshaws xwb. Ces ntshe thaum no ces ntshe dab vaj dab tsev, lawv fiv fiv yeem ces ntshe dab vaj dab tsev pov tau lawm thiab na. Mas thaum ntawd mas niam niag poj dab ntawd na yeej tuav rawv Num Xab tes li. Num Xab mas lawv qab mas quaj zuj zus lawv qab xwb. Mas yeej ua ke tsis deb tsis ze li ib ruam ib ruam xwb, niam Num Xab yeej tuav rawv tes ces Num Xab ces txog siav qhwv qhi tshuab ntswg plhuj plhej hov, tsam no ces xam kev khiav los khiav tsis tau li lawm. Ces niag poj dab ntawd txawm los mus tsuj ib taub niag nkawj, ib lub niag nkawj tsaug zog ntawd na, cov niag nkawj dawb nkawj av ntawd. Mas thaum no ces ntshe yog dab vaj dab tsev ua lawm los ua cas, niag poj dab ntawd cia li tib tawm rau lub niag nkawj tsaug zog, qhov nkawj ntawd ces sau suv txij nkaus niag poj dab hauv caug, niag poj dab hlauv hlua rau hauv. Ces cov niag nkawj mas ya daj pes vog liab pes rhuav tuaj no na, cov niag nkawj ces vooj npog nkaus niag poj dab ces niag poj dab ntawd quaj ntug qw teb ces tso plhuav Num Xab tes ces niag poj dab ntawd ntog vij vog khiav nqis hav rau nrad lawm. Mas thaum no pom hais tias yog nkawj ces Num Xab ntshai ces Num Xab tig khiav khiav rov qab os. Ces Num Xab yeej pom cov nkawj no mas ib tsaug npog nkaus niag poj dab ntawd lawm ntag na. Npog nkaus Num Xab niag poj niam lawm ntag ces Num Xab niag poj niam ces ntog kauv pes yeem rau nrad tib ruaj kib kuaj rau tod lawm xwb ces Num Xab tig kiag khiav rov qab. Thaum ntej mas Num Xab kuj ntshai cov niag nkawj xwb, yeej ntshai niag poj niam thiab tab sis thaum pom nkawj ces ntshai nkawj tshaj lawm thiab. Ces ua cas hnov niag poj dab lub suab mas hnov qw suab tsuj ri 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 ruj ruj rau nrad xwb ces Num Xab tig loo khiav thaj tsam ntshe li ntawm tsib dag los rau dag ntawd. Num Xab mas tig kiag rov qab saib mus rau nram thaj tsam ntshe li ntawm 20 mev rau pog nram ub nrad lawm na. Saib kiag nrad nim yuav nkawj ces tsis paub li ib tsaug ib tsaug ib xyub ib xyub ib xyub rau niag poj dab ntawd. Niag poj dab ntawd mas tib tug me ntiv tes ntiv taw mas lwj li lwj, ntsej muag ces dub nciab, qhov ntsej qhov muag ces qwv lwg ntxiaj di ncauj ces za zab za zuav ntxi zoj ntxi zaws xwb lauj. Tus niag dub nciab tsam rhib ces khiav nrov voog rau pem nce kiag ib lub hauv toj nce tsis nto nrov voog rov qab rau nrad, nkawj ces rov qab ib npoog ib npoog ib npoog npog nkaus npog nkaus rau xwb. Mas hnov qw lub suab mas mas tes ib npuaj ib npuaj ib npuaj saum taub hau mas kua lwj mas txhawv yawg txhawv yawg no na, lwj tsuj xwb ntag tab sis nkawj mas ib voog ib voog ib voog rau xwb. Niag poj dab ces ri ruj rau tod maub ri ruj rau pem ntsej muag ces lwj tsuv dub nciab npaum li, niag tog cav khiav hnav cov niag khaub ncaws Hmoob ntsuab mas tog tw rau ub rau no mas khaub ncaws mas lwj tsuv mas ya loj ya li xwb lauj. Yog Num Xab xav zoj tias o, no yog dab lawm tiag lauj, zoo hwv tsam tam sim no nkawj muab nws plev lawm ces ntshe ncej dab ncej qhuas pab lawm ntag lauj, khiav lauj. Ces thaum no Num Xab mam li nco qab tias khiav na. Num Xab ncaj qha ntawm sab vos hav sab hav iav ntawd rau sab tid hnov khaub no nrov lawv qw qw puag pem roob ces Num Xab ncaj qha ntawd sab los mus ces niag poj dab ces nkawj muab niag poj dab kauv rau nram tiaj ces tsuas pom nrov voog rau pem nrov voog rau nrad. Num Xab twb khiav mus deb ib ncua muag thaj tsam ntshe li ntawm 200 mev, Num Xab tig tuaj mus saib rau puag nram kwj ha sab tid. Ua cas niag poj dab mas nkawj tseem muab caum khiav nrad mas koov zim rau ub rau no hav khaub hav tsuag ces thaum no ces pom kiag tias Num Xab khiav lawm na. Ces niag poj dab tuam phov ntws caum Num Xab lauj. Num, koj dab moo twg a? Nrug kuv mus, koj twb tsis los nrug kuv mus. Thaum no ces niag poj dab tuam phov ntws ces nthuav daj lag caum Num Xab qab lawm lauj. Nkawj mas ib tsaug ib tsaug rau niag poj dab tab sis mas niag poj dab ces xa hauv khaub hav tsuag ces tawg plob lawv Num Xab qab ces tib tug me nthuav daj lag ntsej muag ces dub nciab di ncauj ntxeev lees caum Num Xab qab ces Num Xab ces lauj kaub phaj teeb ces ua ntiaj tseg ces tuam phov yeeb los tsis nco qab huam ntswg los tsis nco qab tshuab ces xa hav zoov tu nrees los mus nce toj lawm thiab xwb lauj. Hnov poj dab lub suab ces qw ib suab ib suab tu nrees, thaum ntej mas qw tau lub suab Hmoob ntsuab mos tsaws na. Tab sis ib ntsis ces hais hnyav zus hnyav zus ces ho, lub suab ces hawb zoj hawb zas lawm ntag lauj. Num Xab khiav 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 mus rau puag pem Hmoob thaj teb, txog ntua pem tav taus thaj tsam tej zaum hnub qaij nroos lawm thiab ntag, li ntawm 4 moos los mus rau 5 moos ntawd. Lawv pw teb thiab, Num Xab tshwm plaws tim luag teb xwb ces qw zab qw zuav thiab lawv, pab, dab caum kub lawm, lawv, pab, dab caum kub lawm. Khiav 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 nkag plho rau hauv lawv lub tsev hauv, lawv tias ua cas Num hais ib kuag lus Hmoob ntsuab ib kuag lus Hmoob dawb ntag, txog siav qhwv qhib ntiv tes ntiv taw ces lwj tsu xwb, hauv pliaj ces o nkoos las. Num Xab hais tias nej cia li pab kuv tam sim no, niag poj dab caum kuv lawm lauj. Ua cas Num Xab txog siav tsis tau tas xwb, hnov suab hu ploj loog pob tim luag teb lawm lauj. Koj mus twg? Nrog kuv mus os. Kuv tsis muaj yawg kuv nrog nrhav tau koj mus ua kuv yawg. Koj tsis tsis los nrog kuv mus os. Suab ploj loog pem roob tuaj lawm tiag lauj. Yog Num Xab tias lub suab pem yog suab poj dab na, tsuag tsuag tam sim no seb nej yuav pab kuv li cas, thov lauj lawv lauj, thov nej pab kuv hnub qab nram ntsis, yog kuv dim lawm muaj dab tsi kuv li ua nej tsaug lauj. Tsam no ces cov tswv teb los tshee li tshee lawm xwb, tsis pom qab ua li cas, hnov lub suab poj dab ces qw ploj loog ploj loog los ze zus ze zus pem roob ho aub ces tsuas pom nyooj lawv khiav pos tw nthoob lawm thiab xwb lauj. Tsis tau lauj, lawv rhais kiag mus phua tso kiag rau ntawm qhov rooj, muab kiag kauv hlab liab coj los khij kiag rau tus mus phua ntawd ntag. Muab Num Xab pleev ncaig pleev qab lauj kaub dub nciab coj mus kauv kiag rau lawm pem hauv ncoo, tawg kiag qhov rooj lawm nyob twj ywm lawm na. Aub ces khiav pos tw nthoob ho nyooj lawm rau pem nyooj lawm rau nrad ho tom rua ncauj u rau pog pem txoj kev uas yog Num Xab los pem los lawm xwb lauj. Ua cas qw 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 hnov niam Num Xab, niag poj dab lub suab ntawd qw qw los ntsiag zog pem luag teb lawm. Ntsiag twj ywm pem tsis qw lawm. Lawv tias, Ub, tej zaum ntshe peb ua mus phua qhov no thiab, nws los txog pem nws rov qab lawm lauj. Thaum no mas tsis tau tsaus ntuj na, lawv nyob twj ywm ib pliag zog. Ua cas tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag xwb, hnov lub suab meej nriav pem luag teb nkig nkuav pem qhov chaw uas nws qw los mus xaus pem na. Koj nkaum tus tsis ntag koj, lug ib yam moo, koj tsis lug, kuv tsaum tau koj kuv yuav ua kom koj quav taws txuag, kuv yuav muab koj ua nrhav caj seb. Kuv nrhav tau koj ua kuv yawg, koj tsis mus ua kuv yawg, koj txhob tseg kuv tsaum tau koj, kuv tsaum tau koj kuv yuav tsis tso koj tseg. Kuv yuav muab koj ua kom koj paub seb. Nus, lug moo, koj tsis lug kuv lug nrhav koj, koj txhob tu sab. Tsam no ua cas me plas tau lub mas quaj ntsiag twb to, me kab tsaus ntuj quaj qog qees os. Niag poj dab ntawd lub suab qw ntxhe ces thiab me kab tsaus ntuj ntsiag tag nrho li lawm na. Aub ces khiav pos tw nthoob rau ub rau no lawm xwb lauj, tib pliag ntsis xwb ntag, quaj qw qw los ti nkaus rau tom plawv teb lawm ntag lauj. Tsam no ces lawv hlawv kua txob los hlawv npaum ho tso zis los tso zis rau qhov cub npaum ces fiv yeem pog yeem yawg los fiv npaum lauj. Ua cas pib poob pib poob pib poob los txog kiag ntawm lawv qhov rooj lawm no. Thaum no mas tsis qw lawm os, los nres kiag ntawm lawv qhov rooj tag tsam ntshe ntawm 5 mev ntawd, hnov khiav tod los ntag txog siav qw qi pib poob pib poob pib poob tod los mus nres kiag ntawd. Aub mas khiav cig lag kawg los mus rau hauv tsev tam no mas aub mas lij qhov tsev los mus rau hauv tsev tag nrho ho, tsis paub tshab plaws rau sab tod lawm xwb. Nres kiag ntawd tag tsam ntshe ntawm 1 nas this ntawd xwb, no pib poob pib poob pib poob rau pog pem qaum tsev. Ces cas txawm sim hnov lub suab ploj loo rau sab teb sab tid txoj kev mus rau lawm tom ncauj kev mus rau sab tom ub lawm na. Txawm sim hu ploj loo pog tom luag teb tod. Nus, tau kuv, koj txhob phem sab tsis zoo os. Kuv tau koj mus ua kuv yawg, koj tsis kam ua kuv yawg. Kuv nrhav tau koj, koj txhob tu sab, tau kuv nus. Hu ploj loo ploj loo rau pog tom hav zoov txoj ncauj ke yuav mus rau lawm tom Nus Xab lawv lub zos lawm lauj. Thaum no mas Nus Xab yeej tsis paub hais tias Nus Xab lub zos nyob rau tog twg li lawm, tsuas khiav los mus nkaum rau ntawd lawm xwb. Lawv xav tias, Ub, tej zaum nws paub hais tias ntshe Nus Xab rau tod, nws xav tias Nus Xab rau tod lawm, nws caum Nus Xab lawm ntag lauj. Ua cas khiav lawm tib pliag ntsis tag tsam li ntawm 1 xuab moos xwb, ntshe niag poj dab ntawd khiav mus tsis muaj kev mus, thiab nws paub tias Nus Xab tsis mus rau tod lawm. Lawv nyuam qhuav los mus sib tham zom zaws tias yog li cas li cas xwb, txawm sim rov qab hnov hu ploj loo pog tim roob tuaj lawm ntag. Nus, koj nkaum twg lawm? Koj tsis ntaim kuv qhov twg tawm lug. Lug mus, txhob ua li ko nus. Ua cas hnov ploj loo los ze zus ze zus aub rov qab tom nkoov zim rau ub rau no pom twg nthoob lawm thiab lauj. Lawv tias tsis tau lawm lauj, poj dab rov qab los lawm lauj, rov qab muab Nus Xab kauv kiag rau pem hauv ncoo thiab ntag, hlawv kua txob los hlawv npaum, tso zis los tso npaum, rauv taws ci lam lug thov pog thov yawg tas zog thiab lauj. Qw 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 los nres nkaus rau ntawm lub luag teb tsis deb tag tsam ntshe li ntawm 30 mev los 40 mev ntawd. Ntsiag to ntawd lawm na, aub mas khiav pom twg nthoob xwb ntag. Tib pliag ntsis xwb ua cas hais lus meej nriav ntawm qhov rooj uas tsis deb tag tsam li ntawm 3 mev los 4 mev xwb. Nus, kuv paub hais tias koj tsis ncaim hauv ko, koj cia li tawm lug kawg kag ne. Yog koj tsis lug, koj txhob tseg kuv lug hauv ko. Mej cov tuab neeg ntawm ko, mej muab kuv tus quav yawm ncaim rau hauv ko, kuv tsis zoo sab rau mej. Mej cia li muab kuv tus quav yawm cawm lug sai li sai tau, tsis li ho kuv tsis txaus sab li. Hais ib kuj lus Hmoob ntsuab ib kuj lus Hmoob dawb txias zias ntawm qaum tsev ntag. Lawv nthe nqho thiab na, Koj yog neej los yog dab? Peb vaj peb tsev peb tuaj ua liaj ua teb nyob dawb nyob kaj nyob huv, peb tsis paub tsis pom koj yuav nyob qhov twg na. Koj yuav mus nrhiav koj yuav yeej meem mus na, txhob los phov peb vaj peb tsev li no. Koj ntev koj ua peb yam koj luv koj ua ob yam li. Ua cas Tswv Nyoog ntxiag tag nrho xwb, hnov lub suab ploj loo rov qab rau pog tim ncauj ke, ploj loo rau pog tid lawm thiab. Thaum no mas ib tag hmo tsis tsawv lawm lauj, thaj tsam li ntawm 11 moos rau 12 moos lawm. Niag poj dab lub suab quaj ntsia zog rau pog tim quaj qab rov qab mus rau lawm pog tom qhov niag nkawj muab niag poj dab ple ntawd lawm. Lawv rov qab los mus tham pem tias yog li cas li cas tsis tsaug zog li lawm lauj. Txhua leej txhua tus ces qav hlob qav yau los mus zaum tib pob thooj os, pob tw ces luaj tshuaj khib lawm xwb ntag. Niam los tuav maum txuas ho tub los tuav ko riam ho txiv ces tuav rawv niab taus, koj npaj rab riam kuv npaj rab qws xwb ntag, tsheej nyuj nyo xwb. Lawv zaum tham pem los mus txog kiag thaj tsam li ntawm 3 moos rau 4 moos xwb, plas tau lub ntsiag tag nrho lawm. Ua cas rov qab hnov qws ploj loo pog sab nraud los dua na. Nus, koj mus twg lawm? Los wb yuav mus os. Ntuj yuav kaab lawm los wb yuav mus os. Kuv nrhav nrhav koj ib hmos no, koj mus twg lawm nus? Rov qab loo los lawm lauj. Rov qab qws los ze zus ze zus ze zus tshwm kiag pem luag teb lawm ntsig zog pem. Nus Xab lawv rov qab muab kauv kiag mus rau saum hauv ncoo, tib pliag ntsis thaj tsam li ntawm 1 nas this xwb, pib poob pib poob pib poob los nres kiag ntawm qhov rooj tsis deb li ntawm 4-5 mev ntawd ntag. Aub ces khiav chib li kaum rau ub rau no xwb ntag. Rov qab nthe nqho tias, Nus, tawm lug na, tawm wb yuav mus a. Ntuj yuav kaab lawm, wb yuav mus, wb mus tsis txug dlab puab. Lawv hais tias peb tsis pom koj tus nus hauv no na. Koj tus nus yog mab yog suav, yog dab los yog dub, yog hmoob los yog nplog, peb tsis paub hauv no, txhob los nrhiav peb na. Peb poj lag tub se tuaj ua liaj ua teb, neej taug neej kaj dab taug dab kev sav, los ua ntau koj ntev koj ua peb yam koj luv koj ob yam ntag hos. Ntsig los pib poob pib poob lug kiag qaum tsev ntawd rau sab tid, hu kiag mus rau pog tim ub lawm thiab lauj. Ploj ntais tid thaj tsam li ntawm 30 nas this los 1 xuab moos xwb, rov loo los tid los thiab los na. Pib poob pib poob pib poob rov qab qw suab ploj loo ploj loo ploj loo dhau plaws ntawm lawv lub tsev ntawd rov qab mus rau sab pog tim qub qab tim ncauj ke uas nws los tid los lawm thiab. Ploj ntais tid tib pliag ntsis xwb pom kev lawm lauj. Lawv sawv los mus hais rau Nus Xab tias, txoj ncauj ke mas mus qhov no rau pog tom koj zos, lub zos raws li koj hais mas ntshe nyob rau sab tod lawm na. Mas koj mus no mas cov liaj cov teb cov liaj cov teb mus mas muaj zej muaj zos muaj zej muaj zos thiab os, koj yeej meem khiav mus ib hnub na. Ib chim poj dab yuav caum koj qab thiab mas hnub no koj khiav tiag tiag na. Ces Nus Xab khiav hnub ntawd na khiav ib hnub mus lauj, huam yeeb npaum cas los thaum no ntshai dab lawm ces khiav ciaj khiav tuag lawm xwb ntag. Lawv muab pleev tus niag dub nciab ces khiav mus txog qhov los aub tom ib tsaug, khiav mus txog qhov los aub tom ib tsaug, lawv cia li xav tias yog Nus Xab yog dab lawm thiab xwb los ua cas ceb muag zeeg thiab xwb lauj. Nus Xab khiav khiav mus txog ntua ib lub tsev teb thiab, thaum ntawd mas Hmoob tuaj ua xa nas teb rau pog nram teb na. Mas lub tsev teb ntawd mas lawv tuaj pem lawv lub zos tuaj mas thaj tsam li ntawm 1 xuab moos ntau tuaj txog lub tsev teb ntawd. Mas lawv lub tsev teb ntawd mas yeej tuaj nyob thawm niaj thawm xyoo, yeej tuaj mus teev dab teev qhua rau ntawd thiab ua neeb ua yaig thiab. Thaum ub Hmoob tuaj mus pw xa nas teb mas lawv ua tsev loj thiab teev dab teev qhua tu qaib tu npua coob rau nram liaj nram teb. Ces Nus Xab mus txog ntua lub tsev ntawd ces lawv tab tom ua neeb caiv los mus tau hnub thib ob xwb, tag kis yog hnub thib peb, ces hnub thib ob ntawd lawv caiv lawm. Nus Xab mus txog ntua, Nus Xab mus thov tsev so, tab sis lawv hais tias, Au, thov txim ntau, hnub no peb ua neeb caiv lawm na, es koj txhob tu siab, tshuab ib lub tsev nyob rau sab roob no sab nraud ub, lawv ua teb rau sab nraud thiab. Es hnub no peb caiv lawm na, koj txhob tu siab, es koj mus rau lub tsev sab nraud lawv tsis caiv, koj mus nrog lawv pw nraud. Thaum no mas ntshe tav tau thaj tsam li ntawm 4 moos rau 5 moos yuav luag tsaus ntuj ntawd. Ces Nus Xab dhau plaws ntawd mus rau lub tsev sab nraud uas thaj teb nyob rau sab roob sab nraud lawm os. Ces los mus tav tau thaum ntawd tab tom hnub poob qho kiag yuav luag tsaus ntuj na. Ces nyob rau ntawm lub tsev teb uas lawv caiv ntawd muaj ob tug me nyuam, ib tug mas ntshe thaj tsam li ntawm 13 xyoo 14 xyoo yog tus tub thiab, ho ib tug tus yau thiab thaj tsam li ntawm 8 xyoo los 9 xyoo yog ib tug tub thiab. Nkawd txawm mus cuab ntxiab rau pob tim ntug teb ces thaum yuav tsaus ntuj no ces nkawd mus cawm ntxiab. Mas nyob rau tim ntug teb tid mas txoj ncauj ke uas thaum Nus Xab khiav los mus ntag hos. Mas xyov cas tus poj dab ntawd hnub no nws txawm siv khiav caum ib hnub caum Nus Xab qab lawm thiab. Nyob rau yim pog tom ub mas xyov nws pom los los tsis pom li. Ces ua cas ob me kwv tij ntawd dub dua dub dua nqa dab niag riam paum tw thiab txog kiag tim ntug teb ua cas hawb zoj hawb zuav los ntag lauj. Txoj niag kev nkhaus thiab muaj muab cov niag hav ncauj thiab hav tauj thiab. Nkawd txog ntawd ua cas hawb zoj hawb zuav pib pooj pib pooj pib pooj tod los li. Tos nco tshwm plaws lawv sib tshwm kiag thaj tsam ntshe li ntawm 3 mev los 4 mev xwb ces nkawd ob me kwv tij tshwm plaws ces ua cas tus nthuav daj lag ces huab yuv, tus niag mas lwj tsis lwj li yog ntsej muag ces o wb dub nciab ntiv tes ntiv taw ces tsam rhib xwb ces pib pooj pib pooj txog siav qhi los mus tshwm plaws ces nkawd pom dheev ces niag poj dab nrov voog rau qaum kev ho nkawd ces quaj suab tuag lawm khiav los mus lawm lauj. Niam thiab txiv nyob tim tsev teb no saib mus rau sab luag teb sab tim ncauj ke tuaj tim tuaj ua cas ob tug me nyuam ces quaj suab tug luab pem sib huas ke khiav tid los mas khiav ntog khiav ntog, niam hlob ces ua ntej los niam yau ces khiav ntog khiav ntog lawv qab los mus ces quaj suab tug luab xwb. Xav tias nkawj plev los ua cas, ob niag me nyuam khiav los txog ntua tim tsev no ces niam hlob ua ntej ces niam hlob tias, Ib niag dab los txog tid txiv, ib niag dab los txog tid. Dab dab tsi na? Yeej piav tsis tau meej tag nrho, los txog ntua hauv tsev thaj tsam li ntawm 5 nas this los 6 nas this xwb. Lawv saib kiag tim ncauj ke uas tshwm plaws tim luag teb tim, tus dawb paug los mus nres tug ntsej muag dub nciab ho pog thiab dawb paug tim luag teb tim tiag lauj. Thaum no mas twb tsis tau tsaus ntuj lawm na. Lawv saib mus deb ntshe tej zaum hais li ntawd mas ntshe li ntawm 150 mev los thaj tsam ntshe li ntawm 200 mev ntawd. Kuj pom neeg tsis tseeb thiab, tab sis mej yeej paub tias tus poj dab ntawd ntsej muag ces dub nciab xwb ntag, pom daim poj tiab thiab los tau me khau hlab liab ya loj ya li xwb. Cov tus me nyuam ces quaj taw tes ncu tias, Niag tid ntawd lauj txiv lauj, niag poj dab mus tshwm plaws ces ua li ntawd ntag. Ua cas nws txawm ploj ntais rau pem qaum kev lawm thiab. Thaum no mas lawv muab qhov rooj kaw tag nrho li lawm na, lawv nyob twj ywm lawm xwb. Leej txiv mas thaj tsam ntshe li ntawm 45 xyoo lawm, muab kiag rab phom Hmoob coj los npaj kiag ntawm tes ntag, yog los txog ces tua xwb ntag. Ua cas tib pliag ntshis thaj tsam li ntawm 10 nas this xwb, thaum no mas yuav luag tsaus ntuj na. Lawv tias tsaus ntuj zuag los yog tias ntuj sib faib sia no mas tab tom zeem neeg tsis tseeb lawm, yog pom deb thaj tsam li ntawm plaub tsib mev no ces zeem neeg tseeb, tab sis li ntawm uas 10 tawm mev mus rau li ntawm 30 tawm mev lawm ces pom xwb, paub ntsej muag tsis tseeb lawm. Ces ua cas lawv saib mus rau tim luag teb tid ces los tid los lawm ntag no lauj, los tid los mas tsis nrawm thiab tab sis los qeeb tsawv qeeb tsawv. Aub ces tom rua ncauj ua rau tid xwb, sib huas hnyev rau ub rau no xwb ntag, nrov voog rau pem nrov voog rau nrad, ho me npua los quaj ib ub rau ub rau no lawm xwb ntag. Lawv ntsia los tid los lawm lauj, los tus me qeeb tsawv qeeb tsawv rhais ruam sib nrhav sib nrhav tid los los txog kiag rau ntawm qhov rooj ces tsaus ntuj kiag ntawd lawm lauj. Saib sab nraum zoov tsis pom li lawm thiab lauj, hmo no los hli nram qaib lawm thiab lauj, tsaus ntuj ntwb nti lawm xwb ntag, saib tsis pom li lawm, aub ces nrov voog rau pem nrov voog rau nrad xwb. Ua cas cia li tuav kiag Num Xab lub npe ntawm qhov rooj tsis deb thaj tsam li ntawm 3 mev los 4 mev ntawd. Num, tawm lug, ua yog mus, kuv caum caum koj tau ib hnub ib hmos no, kuv nrhav nrhav koj kuv ncu koj. Hlub wb mus, mus ua kuv yawm, kuv le hlub koj Num. Hlub, pes kag tawm lug kuv tsuas ua cas rau koj, hlub wb mus Num. Lawv nyob hauv tsev ces tshee li tshee xwb ntag, poj lav tub siab ces dim quav ntsawv ntsuav dim zis ntsawv ntso lawm ntag lauj, sib ntxi ci ci caug caug sawv daws los mus npuab kiag ntawm tus txiv pob tw tag nrho, tus txiv ces tuav rab phom rau ntawm lub qhov rooj hais tias kom yog xauj kiag ntawd ces nws nphoo rau xwb ntag. Tus txiv tsev nthe nqho tias, Num twg? Peb tsis paub Num lawm, txhob los mus qw qw lub luav lub no teb ko. Nej taug neeg kaj dab taug dab kev me, yuav mus nrhiav koj tus txiv mus lawm ntuj sua teb tom taug, koj tsis muaj txiv nyob hauv no li. Hais txias zias ntawd thiab. Num, txhob ntshai kuv as, mej txhob tshev kuv as, kuv los nrhav kuv quas yawm, kuv los tog kuv quas yawm mus as. Mej txhob tshev kuv as, kuv paub tas kuv quas yawm lug rau mej lub tsev nuav lawm es kuv los tog kuv quas yawm, mej muab nws rau kuv, kuv yuav mus as. Kuv nrhav nws, kuv ncu nws as. Hais lub suab txias zias ntawm qhov rooj xwb ua cas hais los ze zus ze zus ze zus ze zus ntawm qhov rooj lawm ntag. Ces los mus pheeb kiag ntawm lub qhov rooj na. Qhov rooj thaum ub mas lawv muab cov niag txiag coj los mus sib ib daig ib daig thaj tsam li ntawm ib xib los ib dom ib dom na, dav li ntawd na. Ces lawv muab coj los mus laug rau laug rau xwb, thaum no ces lawv muab qhov rooj laug rau, lawv muab pav khov kho tib si lawm, lawv paub tias poj dab los mas lawv muab pav khov kho lawm. Ces tos nco xwb ua cas tus poj dab los pheeb kiag ntawm lub qhov rooj ces pom cov txiag ntawd ib nyuag saj zog ces yeej pom ntsej muag liab pliv nyob rau hauv tsev mas lawv rauv taws cig ntsa iab hauv tsev tuaj mus li os. Pom ntsej muag tsis liab pliv ho dub nciab xoob khoov ntshis ntawm cov niag qhov tsev khoob loj thaj tsam li ib nti ob nti peb nti thiab cov niag txiag los lawv phua thiab xwb ces tsis tshua xwm yeem no na. Los mus khoov ntshis ntawm cov qhov tsev ntawd ces xauj kiag ntag pom qhov muag ci nplas tsw nyoos ntxiag daim poj tiab dawb ces los npuab kiag ntawm phab nra qhov rooj ntawd ces ntshai dhau lawm lauj. Poj lag tub siab ces quaj ib ab lawm xwb ntag, yawg txiv tsev txiav txim siab hlo tias ciaj twb ciaj tuag twb tuag lauj. Yawg tso kiag ncaj ncaj rau ntawm hauv siab thaj tsam li ntawd saud mas pom lub ntsej muag dub nciab pom qhov muag dawb lias dawb lias xauj ho nyob rau daim poj tiab. Tso los rau ib kis tsev ntawd twb kiag xwb no mas rab phom ces tshuav kiag li ib do ces txog kiag ntawm lub qhov rooj uas lub qhov tsev ntawd. Yeej pom khaub hlab liab mas yim pes pliag yim pes pliag ntawm qhov tsev os. Tib tag suab phom nkig nkuav ntawd xwb ces no ab vij voog rau tod lawm xwb ces aub sij huam hnyev quaj suab tuag lub rau pog lawm kwj ha lauj. Xa suab poj Hmoob mus ntsuab mas Suab quaj tuag lub rau pog nrad kwj ha ces ntsia zog pog nrad ces aub sij huam hnyev ti nkaus nram qab teb xwb ces aub rov qab los lawm lauj. Tag kis pom kev lawv mam sawv mus saib, ntshav mas nrog tib co mas dub nciab mas ua pob thooj daws khov khov zoo nkaus cov niag ntshav tuag tsis tsawv xwb na. Niag poj dab tab sis mas ntshe tseem muaj ntshav thiab los xyov ua cas tsis paub li. Ntshav ces ua tib thooj tib thooj tib thooj ces tsw lw ntxhiab tsw ia nkhoo xwb ntag. Ntawd rau nrad ces ntshe nws ntog mus na, nroj ces qaug loo qaug loo mis hav nplej ces tsis paub hais luam nqis hav ntawd rau pog nram qab teb ces lawv tsis kav mus xauj rau pog nrad li lawm, xyov nws dua nws ces ntuj twg lawm. Ces thaum no Num Xab nws kuj khiav los mus txog tsev thiab tej tub tej ki nrhiav ris rau ub rau no. Thaum Num Xab pawv ntawm lawv lub zos mus thiab thaum Num Xab khiav rov qab los mus txog tsev siv sij hawm 9 hnub 9 hmo, Num Xab mam rov qab los txog. Tej me tub me nyuam nrhiav Num Xab ris rau ub rau no. Num Xab mus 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 Num Xab cia li txiav tau yeeb lawm xwb no mas, los txog tsev cia li tsis nco qab huam yeeb lawm, ntshai dhau lawm khiav poj dab los mus xwb ces cia li tsis nco qab huam yeeb lawm. Num Xab los txog tsev, Num Xab mam los mus piav twb zoo rau lawv hais tias qhov tseeb lub hauv paus hauv ntsis yog li cas. Qhov Num Xab poj niam tuag ntawd yog Num Xab cov dab uas Num Xab mus kawm ntawd es los mus tom Num Xab poj niam, Num Xab poj niam thiaj li tuag lawm. Thaum no tej kwv tej tij tej neej tej tsa mas nrhiav ib txoj cai rau Num Xab los ua tsis tau dab tsi lawm. Ho Num Xab los raug poj dab muab coj mus lawm 9 hnub 9 hmo thiab 7 hnub 8 hmo. Dhau ntawd los mus ntshe thaj tsam li ntawm 3 lub xyoos los 4 lub xyoos tom qab ntawd xwb, ces Num Xab mob mob ces Num Xab tuag lawm na. Mas cuaj neeb kaum tsawv los tab hais tias Num Xab muaj ib tug poj niam los mus tos Num Xab. No mas tsis paub hais tias yog tus poj dab uas tuag ntawd rov qab los mus tos Num Xab los xyov yog hais tias Num Xab tus poj niam uas yog Num Xab poj ib txwm ntuj tsim teb rau los mus tos. Mas cuaj neeb kaum tsawv li cas los tab hais tias muaj ib tug poj niam yog Num Xab tus poj niam mas los mus tos Num Xab xwb. Ces thaum ntawd Num Xab kuj muaj hnub nyoog thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 54 los 55 xyoos xwb, Num Xab kuj tau tuag lawm. Ces zaj me dab neeg tsuas hais los mus xaus li no xwb, thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv, ua tsaug rau cov me phooj ywg uas muab zaj me dab neeg khawb ua ntu zus thiab piav ua ntu zus los mus txog niaj hnub niam no. Es txawm muaj qhov hlob qhov yau, tej qhov piav siab piav qis lawm los zam txim pub cov tswv cuab, cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze. Thaum kawg kuv Kaus Loos kuj zoo siab ntau tus me txiv tsev koj zaj me dab neeg dab thiab. Hais ib ntsis ces hais txog qhov niag poj dab caum ces kuv cia li ntshai thiab lauj, hais tib thaum mas kuv suab tuj nrhawv nrho thiab, hais lus Hmoob Ntsuab los tsis meej, hais lus Hmoob Dawb los tsis yog li lawm. Thiab kawg nkaus na, hais txog dab neeg dab, lub sij hawm no kuv hais thaj tsam li ntawm 4 moos rau 5 moos kaj ntug no. Thaum ntej kuv xav tias hais tsis ntshai tab sis hais ib ntsis ub tsis tau luag lawm. Es txawm hais tias muaj qee hlob qee yau tau piav siab piav qis thiab piav hlob piav yau los zam txim pub rau kuv Kaus Loos thiab. Thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv lub sij hawm puag thaum kawg nkaus, thov kom xyoo tshiab no txhua leej txhua tus tsuas tau ntsib kev noj qab nyob zoo pw sov xyoo 2020 lawm. Kab mob khaub thuas, kev mob kev nkeeg, kev txaus txhawb txaus ntshai, kev sib cav sib ceg, kev txom nyem, kev quaj ntsuag, kev tu siab ntshaus ntsws, muab tso rau xyoo 2019, xyoo 2020, kom tsuas nqa tau txoj kev nplua nuj, txoj kev zoo siab, txoj kev kaj siab, txoj kev lom zem xauv npo, txoj kev sib hlub nkag mus rau xyoo 2020 xwb mog. Ua tsaug.